Соргулаах олохпут утумун салҕааммыт, кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит, үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ. Бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха телевидениетин саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ үлэтин саҕалыыр уонна мин ыытааччы Аскалон Сэмэнэп эһигини кытта көрсөртөн сүрдээх үөрэн, долгуйан, астынан турабын. Бүгүҥҥү биэриигэ буоларын курдук биһиги биир идэлээхтэрбит республика араас муннуктарыттан түмэн таҥан таһаарбыт сюжеттарын көрүөхпүт, араас тиэмэлэргэ кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Онон бэрт сэргэх биэриини көтүппэккэ биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Уонна бүгүн санатабын нэдиэлэ күнэ бэнидиэлник олунньу 12 күнэ. Саҥа нэдиэлэ саҕаланна, үлэһиттэргэ бука барыгытыгар туруу үлэни, таһаарыылаах нэдиэлэни баҕарабын, үөрэнээччилэргэ туйгун үөрэҕи, оттон бочуоттаах сынньалаҥ олорор биһиги биир дойдулаахтарбытыгар олус үчүгэй сынньалаҥы. Бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах ситиһиилээх буоллун уонна күн устатыгар Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаны кытта бииргэ буолуҥ. Салгыы күн-дьыл тыргын кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы, күнүһүн 27 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр улуустарыгар 47, күнүһүн 30, соҕуруу улуустарга 25, 20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 35, 29, Өлүөнэ алын тардыытынан 435, арҕаа улуустарга 34, 30, Халыма Нигир улуустарыгар 47, 43, Дьааҥыга 47, 41, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 42, 37 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ үстэн аҕыс миэтэрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 25-27 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги эпиирбит быһа холбонон турар. Быһа эпииргэ үлэлиир дьон буоларбыт быһыытынан WhatsApp нүөмэрбит эмиэ үлэтин саҕалаата. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин ыытыаххытын сөп. Бириэмэ буллум эрэ, ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин. Онтон бу түгэҥҥэ сарсыардааҥҥы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарыгар болҕойуохха. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Элбэх квартиралаах дьиэлэргэ хапытальнай өрөмүөн тэтимэ түргэтиир. Ол курдук 2023 сылга республика үрдүнэн 204 дьиэ саҥардыллан, ол иннинээҕи сылтан бүөҕүн сэттэннэн элбэх эбийиэк өрөмүөннэннэ. Онтон быйылгы сылга 300-тэн тахса дьиэҕэ үлэни былаанныыллар. Билиҥҥи туругунан 105 эбийиэккэ номнуо 300-тэн тахса лифты уларыттылар. Маны тэҥэ тохсунньу маҥнайгы күнүттэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр хапытальнай өрөмүөн төлөбүрүн бүөҕүн бырыһыанын толуйаллар. Платон Ойунскай аатынан Дьокуускай аэропорда норуоттар иккардыларынааҕы рейстэри көрсөргө бэлэмин биллэрдэ. Үс сүүскэ тиийэр пассажирдаах улахан көтөр ааллары түһэрэр буолуоҕа. Онно Аэрофлот хампаанньатыгар Вьетнамҥа, Египеткэ, Холбоһуктаах Араб Эмираттарыгар, Кытайга, Таилаҥҥа, Турцияҕа уонна да атын сиргэ көтүүлэри олохтуурга этии көтөхтө. Тоҕо диэтэххэ, билигин ити хайысхаларга көтүөн баҕалаах киһи элбэх. Санаттахха, Дьокуускай аэропорда норуоттар иккардыларынааҕы статустаах, билигин ордук элбэхтик өрөспүүбүлүкэ иһинээҕи рейстэри оҥороллор. Былырыын Дьокуускайтан Харбиҥҥа көтүүнү сөргүппүттэрэ. Киин куорат спортивнай объектэрин ахсыс Азия оҕолоро оонньууларга бэлэмнииллэр. Ол курдук Дохсун спортивнай комплекска гимнастика, бокс уонна хайаҕа аттыы көрүҥнэринэн күрэхтэһиэхтэрэ. Манна анаан спорт эбийиэгэр скалодром тутуох туруоруохтара, саҥа спортивнай оборудованиены олунньу ый бүтүүтэ тутан саҕалыахтара уонна ыам ыйын бүтүүтэ түмүктүөхтэрэ. Кистиэнэҕэ манна туох туруохтаах, скалодром аҕалан туруоруохтаахтар. Онтубай бу буоллаҕына үс туохтаах буолар, площадкалаах буолар. Биирэ улахан улахана ол анара илин өттүгэр туруоҕа уонна бу арҕаа өттүгэр икки кыракый площадкалар туруохтара. Ити срога буоллаҕына билигин бу февраль бүтүүтэ кэлэннэр май бүтүүтэ бүтэриэхтээхтэр. Өлүөнэ очуостарыгар хайаллыга оҥоһулларынан кыһыҥҥы туризмы сөбүлээччилэргэ сырыы быстах кэмҥэ хааччахтанна. Санаттахха былырыын күһүҥҥэттэн онно Лабыдьа балаһатыгар 3 километр уһуннаах суолу туталлар. Онно туристар сынньаналларыгар 9 балаһакка оҥоһуллуоҕа. Санаттахха кулун тутар 19 күнүттэн Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа Азия оҕолор ахсыс норуоттар иккардыларынааҕы оонньуулар уотун саҕыахтара. Дойдуга үөрэх систиэмэтэ хайдах сайдан кэлбитин көрдөрөр улахан быыстапка киин куоракка Россия Мин история мультимедийнай паркаҕа арылынна. 19 тиэмэннэн нардаммыт экспозицияҕа ааспыты, билиҥҥини уонна кэлэр кэми кытта билсиэххэ сөп. Ол курдук билиигэ-көрүүгэ үөрэх эйгэтигэр буолбут история чахчыларын сэбиэскэй кэмтэн саҕалаан көрүөххэ сөп. Просвещение большие перемены диэн выставка бу Москваҕа Россия выставка иһинэн турбут выставка буолар мультимедийнай. Ону таһынан бу биһи Дьокуускайдааҕы выставкатыгар наһаа улаханнык Хүр Балтыс оскуола көмөлөстө. Ол курдук Хүр Балтыс оскуола музейа музейын экспонаттарын эһи манна кэлэн көрүөххүн сөп. Арктикатааҕы культура уонна искусство Судаарыстыбаннай института библиотека систиэмэтигэр креативнай менеджердары бэлэмнээн саҕалыа. Онон быйылгы үөрэх дьылыттан уонтан тахса устудьуону бюджет миэстэтигэр ылыахтара. Тустаах үөрэххэ кэлим экзамен нуучча тылыгар, литературатыгар уонна история, обществознание, информатика уонна омук тылыгар түмүгүн көрүөхтэрэ. Онтон орто анал үөрэх выпускниктара туспа экзамен туттарыахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Күн аайы сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри өрөспүүбүлүкэ сибиэһи сонуннарын биһиги ханаалбытыгар көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр бэлиэр бастакы иһитиннэриилэр истиҥ илдьиттэр кэлбиттэр, олортон биирдэстэрин ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээҥ. Тапталлаах күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Анастасия Степановна Жендринская 65 сааскын туолбут кэрэбэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Күн уотугар күлүмнүү оонньуур алмаас таас курдук чиҥ доруобуйаны баҕарабыт. Күн сиригэр ийэ тапталыттан ордук киһи олоҕор туох да суоҕун сүрэхпитинэн билэбит. Түгэнинэн туһанан сылайары билбэккэ биһиги туспутугар кыһамньыҥ, күүстээх тапталыҥ, айыы санааҥ, үтүө сүбэҥ, көмөҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күндү киһибитигэр эҕэрдэ тыл бастыҥын аныыбыт, санаа үтүөтүн туһаайабыт. Чэгиэн, чэбдик бэйэлээх, үөрүү-көтүү эҥээрдээх дьол-саргы тулалаах чугас дьонуҥ тапталларыгар уйдаран өссө да уһун, дьоллоох олохтон диэн сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран баһыыба бастыҥын, махтал маанытын тиэрдэбит, эҕэрдэни кытта оҕолоруҥ, сиэннэриҥ Жендринскэйдэр диэн суруйаллар. Маннык курдук илдьиттэргитин өссө даҕаны күүтэбит биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр. Онтон бу түгэҥҥэ үгүс көрөөччүлэрбит күүтэр-көһүтэр рубрикаларыгар киирэбит сулустар сүбэлэрэ. Хой, таптал кыымын саҕарга истиҥ сыһыаны олохтуурга атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтиилэргэ табыгастаах күн үүннэ. Бүгүн эрдэ кыллыбатаҕы барытын ситиһэр кыахтааххын. Оҕус, кэрэхсииргинэн дьарыктанан күнүҥ ааспытын өйдөөбөккө даҕаны хаалыаххын сөп. Дьон саҥатын сүрэххэр чугастык ылыныма, суолталаах быһаарыныы ылыныҥ иннинэ хас да бүк толкуйданарыҥ ирдэнэр. Игирэлэр, өр кэмҥэ искэр иитэ сылдьыбыт баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ дьулус, киитэрэй дьонтон тэйиччи тутта сырыт. Араак, бүгүҥҥү күҥҥүн холкутук атаар, төбөҕүн туһата суоҕунан сынньыма, сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайан, өйгүн-санааҕын сааһылаа, таптыыр киһигин кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Эбии дохуот киллэринэр туһунан толкуйданан саҕалаа. Хахай, кэскилэ суох дии санаабыт идиэйэҕин үгүс дьон өйүөҕэ, олоххо киирэригэр төһүү күүс буолуоҕа. Ол эрээри аһара элбэх үлэни тэҥҥэ ылсыма, саҥа билсиилэргэ табыгаһа суох кэм. Кыыс, үлэҕэ сыһыннаахха барытыгар табыллыаҥ, эбээҕэр эрэлгинэн кынаттанан үгүһү судургутук үмүрүтүөҥ. Алтыһыаххын баҕарар киһигин кытта кэпсэтиэххин, киэмсийиҥ хааччахтыыр. Ыйааһын. Таптыыр дьоҥҥун атаахтатартан бэйэҥ да астыныаҥ, доҕоргор кыраҕа да көмөлөһөҥҥүн сыһыаҥҥыт өссө кытаатыан сөп. Бүгүҥҥү санааларгар болҕомтоҕун уурбатыҥ ордук, сулустар этэллэринэн үтүө түмүктэри эрэннэрбэттэр. Скорпион. Эрдэ эрэннэрбиккин толорорго уолдьаспыт болҕомто кинигэр сылдьыҥ, хас биирдии хардыыгын, туттуугун-хаптыыгын кэтиир ким эрэ баар буолуо. Охчут. Атын дьонтон тутулуктаммакка, санаабыккын соруммуккун уларыппакка иннин хоту баран ис. Улахан атыылаһыы оҥорорго сыаналаах кумааҕыны кытта үлэҕэ бэртээхэй күн. Чугас дьоҥҥор мэлдьи истиҥ тыллары этэ сырыт. Чубуку. Үпкүн-харчыгын суоттана, ааҕына сырыт. Сэргэх тэрээһиҥҥэ, көхтөөх сынньалаҥҥа сылдьан күннээҕи түбүктэртэн аралдьыйа түс диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн. Атын дьону буруйдаабакка, сыыһаларга эппиэтинэһи бэйэҕэр ылына үөрэн. Тулалыыр дьонуҥ эн тускунан тугу этэллэрин болҕойон иһит, киэһэни бэйэҕэр анаа, өйгүн-санааҕын сааһылан. Балыктар. Ахтыбыт киһигин кытта сибээскин сөргүт, уопсай дьыалаҕа бэйэҥ кылааккын киллэрэн олус дуоһуйуоҥ. Үлэҕэ эппиэтинэһэ суохтук сыһыаннастаххына, сотору кэминэн ол түмүгүн билиэҥ. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук Фаина Иннокентьевна Авдеева аатынан оҕо дыбарыһын иһинэн алын сүһүөх оскуола бастакы А кылааһын төрөппүттэригэр кылаас салайааччыта Долгуяна Анатольевна, өбүгэ төрүт остуол оонньууларын куруһуогун салайааччыта Анжела Тимофеевна маастар-кылаас уонна былыргылыы хабылыкка төрөппүттэргэ сэргэх тэрээһини тэрийбиттэр. Өскөтүн төрөппүт бэйэтэ өбүгэ оонньуутун сатыыр билэр буоллаҕына, оҕо астынар, үөрэр уонна тэҥҥэ оонньуоҕа диэн өйдөөннөр билбэттэрин билэн, үөрэтэн, тиритэ-хорута оонньоон бэйэлэринэн билэн астынан тарҕастылар. Оҕо саастарын санаан, түмүккэ бу оонньууларбыт туһалааҕын билэн, оҕолорбут дьарыктаналлара сөптөөх суол диэн түмүккэ кэлбиттэр. Күрэх кыайыылаахтарыгар род коллектив туруорбут бириистэрин туттардылар. Ол курдук Боппозов Михаил Трофимович, Неустроева Людмила Ивановна, Слепцова Анна Филипповна инники күөҥҥэ тахсыбыттар. Төрөппүттэрбитин эҕэрдэлиибит, дьиэ кэргэн уонна оҕо сылынан эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Онтон биһиги бу түгэҥҥэ Чурапчы улууһуттан кэлбит сонуҥҥа болҕойуохха кырыа кыһын ортотугар олус диэн кэрэчээн бэйэлээх сибэккини оҕолор үүннэрэн таһаарбыттар. Ол курдук профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччилэрэ агро-бырайыактарынан кэрэчээн бэйэлээх тюльпан сибэкки үүннэрбиттэр. Сааскы бырааһынньыктарга кэрэ бэлэх диэн суруйаллар. Дьэ кырдьык маннык курдук тюльпан бу кэлэн иһэр аан дойдутааҕы кэрэ аҥардар бырааһынньыктарыгар олус диэн үчүгэй бэлэх диэн бэлиэтиэххэ наада. Уонна оттон биһиги эмиэ бу эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Онтон WhatsApp илдьиттэргэ Бу түгэҥҥэ киирэбит. Ол курдук, үлэ ветерана, хоту көһөрүллүү кыттыылааҕа Чурапчы улууһун Төлөй уонна Мугудай нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин тыатын хаһаайыстыбатын ветерана, күндү тапталлаах ытыктыыр киһибитин аҕабытын, эһээбитин, хос эһээбитин Самсон Егорович Сивцевы олоҕун биир кэрэ бэлиэ күнүнэн 85 сааскын туолбут өргөйдөөх бүлүүгүнэн оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэттэриҥ ааттарыттан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэбиттэр. Дьэ, то бу эҕэрдэҕэ биһиги кыттыһабыт, кылгас угуйукка бардыбыт. Чэгиэн чэбдик саҥар сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун биһиги тапталлаах, ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит. Онтон бары даҕаны спортка оҕо эрдэхтэн уһуйуллан, элбэхтэ мээчиктээн кэллэхпит буолуо. Онтон волейбол диэн спорт көрүҥүн бары даҕаны истэн көрөн билэр буолуохтааххыт. 1895 сыллаахха олунньу тохсус күнүгэр Уильям Морганы бу көрүҥү олохтуоҕуттан ыла үгүс сүгүрүйээччини муста бу спорт тула уонна Саха сиригэр бу спорт көрүҥүнэн дьаныардаахтык дьарыктаналлар биһиги биир дойдулаахтарбыт дьахталларга эрдэ дьоҥҥо күүстээх хамаандалар Уус Алдан улууһугар бааллара биллэр. Биир идэлээҕим Айаал Молокотин бу түгэҥҥэ ол үчүгэй материал бэлэмнээтэ, көрөбүт. Түөрт геройдаах Байаҕантай нэһилиэгэр биир бастыҥ тренер Максим Аммосов олорор. Кини улууска оҕо спордун оскуолатын Тандатааҕы филиалыгар үлэлиир, баҕалаах оҕолору күннэтэ эрчийэр. Киниэхэ Женя Егорова 4 сыл устата уһуйуллан, хапытаан буола хатырылынна. Биир хаамай өйдүүр күрэхтэһиим пляжный волейбол. Бастаабыппыт Бу парабынан Сидорова Нарыялыын ыарахан этэ. Ханна буолбута? Куоракка. Дьокуускайга, Дьокуускайга. Ханна улахан ситиһиигэ ыттыбыт? Ханна Дальнай Восток кытта баран? Участницы были. Участникынан сылдьыбыт. Нэдиэлэҕэ күн аайы дьарыктанабыт. Күн аайы? Күн аайы дьарыктанабыт. Бу сотору улуснайга эмиэ соторутааҕыта буолан ааспыт көтөр мээчиккэ бастаабыппыт. Икки возрастка. Сэттэ сыллардаахха уонна 90 сыллардаахха. Путевка ылбыппыт. Сотору бу 90 сыллардаах кыргыттарбыт куоракка күрэхтэһэ киирэллэр көтөр мээчиккэ. Волейболга дьарыктыыга холобура саамай ордук тугу эчсиэҕэ? Бардым. Волейбол бары өттүнэн туһала. Максим Николаевич уолаттары да кыргыттары да эрчийэн кэллэ. Онон улаатан эрэр оҕолор туох харытылаахтарын эндэппэккэ билэр. Кыргыттар бааллар, кыргыттар буоллаҕына быдан уолаттардааҕар туохтар ылыналлар, били серьезно ылыналлар дьарыгы уонна били эппиэтинэс диэни уонна дьарык баар буоллаҕына киһи улахан ситиһиигэ тиийэн сөп диэн ону өйдүүллэр быдан. Мин санаабар бу бэйэм үлэлээбитим тухары бэлиэтээн көрөрбүнэн уолаттар оттон арыйда хойут хойут ситэллэр кыргыттардаах дии саныыбын. Кыргыттар ортолоругар икки уол ситиһии кынаттанаары эрчиллэрэ харахха быраҕыллар. Холобур, Сеня уол алын кылааска үөрэнэр эрдэҕиттэн бу көрүҥү сөбүлээн сылдьар. Аха, өйдөһөбүт. Илиигинэн көрдөрөҕүн. Илиигинэн көрдөрөҕүн. Мин паспын. Аха, связующайбын. Аха. Залбыт урукку. Урукку. Тутуллута урукку. Муостата тымныы. Таб ол да буоларын биир дьарыктанабыт. Энтузиаст тренер иитиллээччилэрэ ситиһиилэрэ баһаам. Ол курдук Саха сирин норуоттара спортивнай оонньууларыгар 2019 уонна 2022 сылларга кумах уонна классическай волейболга кыргыттарга хамаандалара кыайыылаахтар аатын сүкпүттэрэ. Тохсус спортивнай оонньуулар Ньурбаҕа бэһэттээх буолар. Ол оннуттан улуус командатын кыргыттарга мин бэйэм ответственностьтаахпын диэн мин сананаммыттан билиҥҥиттэн ол ол онно сыал-сорук туруоран бу атын улуус күүстээх спортсменнарын утары тэҥҥэ оонньоспут киһи диэн хамаанданы бэлэмнээһини уже хаҕалаатыбыт. Үүммүт сылга Максим Аммосовка иитиллээччилэригэр көтөр мээчик күрэхтэһиилэригэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Айаал Молокотин, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Көмүс тарбахтаах иистэнньэҥнэр тигэн таһаарбыт таҥастарын бары даҕаны араас бырааһынньыктарбытыгар, бары таптыыр ыһыахпытыгар сөбүлээн кэтэбит. Онтон манна даҕатан эттэххэ, оһуор биирдии ойуута, өҥө айылҕа барахсан көстүүтүн иҥэринэр буолан дириҥ суолталаах буолар. Салгыы кэлэр материалга бу туһунан биһиги биир идэлээхпит олус үчүгэй сюжет бэлэмнээтэ көрөбүт. Саха киһитэ тулалыыр айылҕатын кытта ыкса сибээстээҕин туһута кини уус-уран айымньыта буолар. Сатал түөлбэтигэр олорор уран тарбахтаах Маргарита Данилова учуутал идэлээх буолан, сөбүлүүр дьарыгын сүрүн үлэ оҥостон билиҥҥэ диэри араас хайысхаҕа үөрэнэрин тохтоппот. Журналлартан иин көрөммүн урут таҥас барыта ширпотреб буолар этэ дии. Барыта широко, дьоҥҥо барыта биир стиллээх буолар. Ону мин модница этим. Ол иһин моднайдык таҥнаарыбын били туох кетер таҥаспын барытын туох бэйэм тиктэр этим. Уонна хас бырааһынньык аайы хаҥа таҥастаах буолар этим. Оһуор дьэрэкээн ойуутун нөҥүө иистэнньэҥ бэйэтин санаатын, алгыһын тиэрдэн дьонугар харысхал оҥорор. Ол курдук Маргарита таҥаһы араастык тигэрин таһынан, тикпит таҥастарыгар эбии оҕуруонан тиһэн киэргэллэри оҥорор уонна сутаж диэн ураты ньыманан сөбүлээн дьарыктанар. Аан бастаан бу маны оҥорбуппут. Аха, биир үөнэнээччибин кытта бу маны оҥорбуппут. Илин кэбиһэрдээх, инник төбөҕө кэтэр бастыҥалаах, бу маннык курдаах, хаппардаах, ытарҕалаах уонна бөҕөхтөөх гына. Бу оскуолаҕа көмөлөһөр буоллаҕа дии? Иилээн-саҕалаан иккиэн оҥорбуппут уонна бу үлэбитинэн НПК-ҕа кыттыбыппыт. Сабын ыккардыта тигиллэр уонна бу тааһа эмиэ тигиллэр бэйэ-бэйэтигэр. Техниканы барытын боруобалаан көрөбүн. Сөбүлээбит техникабын, дууһам сытар техникатын уонна боруобалаан көрөн бараммын ону тиһэҕэр тириэрдэр буоллаҕым дии. Уонна ол билбиппин оҕолорго эмиэ тириэрдэ сатыыбын. Арааһынай методынан. Или уруокка киллэрэбин, холобура бэйэм уруокпар, или же бу маннык НПК-ҕа туттар гына киллэрэбин, холобура. Триптих дэнэр. Үс хартыына биирдэ холбоммута триптих дэнэр. Бу манна эмиэ бу биһиги Сахабыт сирин айылҕатын көрдөрбүтүм. Бу кыһын полярная зима кыһын. Бу була биһиги куйаас сайыммыт, бу сибэккилэр. Бу булана Өлүөнэ очуостара уонна бу өрүс. Уонна тахсан эрэр күн. Киһи бу сиргэ олорорун тухары үөрэниэхтээх, саҥаны билиэхтээх-көрүөхтээх диэн Маргарита саҥа сатабылларын дьиэни тупсарыыга туһаайбыт. Ол курдук кини саҥа дьиэтин ураты тыыннаары аны маһы оһуордуур. Аха бу иккис оҥоһугум буолар. Бу иккис оҥоһугу төгүрүк гына оҥоруохха наада эбит диэн уонна бу көҕүөр ойуулаан бу көҕүөр ойуу оттон. Дьахтар ойуута дэнэр буоллаҕа дии. Уонна төһөнөн элбэх маннык ойуулардаах точчонон үчүгэй диэн ааттанар. Ол иһин тобу маннык төһө кыалларынан сиэдэрэй гына оҥоро сатаабытым. Талааннаах киһи барытыгар талааннаах буолар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Маргарита билиитин-көрүүтүн үөрэнээччилэригэр эрэ тиэрдэр буолбатах, дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ араҥаҕа анаан маастар-кылаастаах кинигэлэрин оҥорон таһаарбыт. Бу манна Пашагова барыта оҥоһуллан, хацка барыта түһэриллэ сылдьар. Пашагова. Уонна бу материала, гине туох материал наадата, хас хардыытын барытын туохтаан. Бу манна суташ эрэ буолбакка бу таҥас ойуутун эмиэ киллэрбиппит. Кылынан оҥоһук кинигэтин мин эдьиийбэр анааммын таһаарбытым. Кини кылынан дьарыгырар, дьарыгырбыта өр буолла уонна кини норуот маастара. Розалия Еремеевна диэн. Онно бу эмиэ үлэлэрин таһаарыахха наада эбит, киэҥ эйгэҕэ көрдөрүөххэ наада эбит диэн сылтан уонна бу кылынан оҥоһукка биир да кинигэ биһиэхэ Саха сиригэр суох этэ. Сутааһы кытта алталы тыһынчалыы экземплярынан тахсан уже атыыга киэҥник тарҕаммыта. Мария Дегтярева, Илья Жараев, Саҥа күн Дьокуускай. Бэрт соторутааҕыта аан дойдутааҕы билим күнүн билиэтээбиппит. Онтон олох бары хайысхатыгар билим чинчийиитэ туох суох олох-дьаһах табыллыбат курдук манна бары даҕаны сөбүлэһэр буолуохтаахпыт. Онуоха билим чыпчаала биллэн турар математика буолар. Бүгүн биһиги салгыы кэлэр материалбытыгар Максим Кирович Аммосов аатынан Хатырык орто оскуолатын математикаҕа учууталын үлэтин кытта биһиги биирдэлээхпит Көтүү Эверстова көрүстэ, кэпсэттэ. Ону көрөбүт. Олох бары эйгэтигэр син биир ханан эрэ син биир эйигин таарыйар математика. Мин оҕолорго инньэ диибин, эһи математика, бу мин курдук математик учуутала дуу, туох дуу буолар санааҕыт суох да буоллаҕына, син биир математика эһиэхэ наадалаах олоххутугар. Тыа сиригэр науканы кытта ыччаты ситимнээччи биллэн турар учуутал буолар. Билим сарыысата диэн аатырар чэпчэкитэ суох математика уруогун Хатырык орто оскуолатыгар олоҕун төрдүн сылын оскуолаҕа анаабыт Раиса Семеновна Сивцева үөрэтэр. Аныгы оҕо да, урукку да оҕо математика дьоҕурдара син биир баар. Компьютер араас оонньуулара, араас активнай оонньуулар көмөлөһөннөр буолуо. Сорох-сороҕор санааччыбын бу толкуйдуур, анализтыыр дьоҕурдара өссө хайдыбыт курдук. Үөрэҕи таһынан математика эбии дьарыгар киниэхэ түөрдүнчэ оҕо дьарыктанар. Үйэ сайдыытынан аныгы доскаларынан көрдөрөр, үөрэтэр техниканы баһылаан оҕолорун үөрэтэр. Интерактивнай доскалар, компьютердар уруокка туттуллаллара түргэнник матырыйаалы буларга көмөлөһүннэрэбит. Учуутал таҥара кэриэтэ олоххо сырдык сирдьит дииллэрин курдук, кини үлэтигэр бэриниилээх буоларын таһынан уһун сылларга нэһилиэк дьокутаатынан волейбол, саахымат, теннис көрүҥнэрин көҕүлүүр спортсменынан уонна нэһилиэккэ биллэр бастыҥ оҕуруотчутунан буолар. Депутакка туруораннар үһүс сылыппын билигин да үлэлии сылдьабын. Атын даҕаны общественнай тэрээһиннэргэ эмиэ үлэлээбитим уонна кыттабын. Уонна дэриэбинэҕэ уопсайынан оннук кыттыбатаххына дьиэҕэ бүгэн олордоххуна били этэргэ диэри ханна барыаххыный куорат курдук театрынан туунан куруук сылдьыбаккын. Ол иһин кытыннаххына бэйэҥ бэйэҕэр онто дуоһуйуу үөскүүр. Учуутал сыратын түмүгэ үөрэнээччилэрин ситиһиилэригэр кини ыытар уруогун оҕолоро олус сөбүлүүллэрин иһиттибит. Ону тэҥэ кинилэр ситиһиилэрэ бу наукаҕа интэриэстэрин биллэрэр. Бастыы кылаастан төрдүскэ дылы наадыйбат этим математика, онтон дьэ Раисионна хайаабыппар интэриэһим баар буолбута. Эһи кылааска математиканы сөбүлүүр оҕолор төһө элбэхтэрий? Элбэхпит, почти бары. Республиканскайга иккис миэстэ буолбутум, улуснайга иккис миэстэ буолбутум, быйыл иккистээбитим. Олимпиадаларга. Мин учууталым наһаа үчүгэйдик быһаарар, интэриэһим баайдык. Мин сылай олимпиадаларга кыттабын, ону миэстэлэһээччибин аҕай. Билин оттон золотой медалынан үөрэхпин бүтэрээхпин наада, барытын экзаменнарбын үчүгэй туттараммын, метка киириэхпин наһаа баҕарабын, үрдүк үөрэх хааммына. Онно кыһалла сылдьаҕын? Онно кыһалла сылдьабын, күнэ дьарыктанабын. Вот. Медаль ылабын, ылыахтаахпын. Оннооҕор каникулга Хайда эрэ бу оҕолору ахтан кэлэбин. Онон бу оҕолору хайаан да бүтэттэриэхтээхпин. Учуутал үөрүүтэ отой судургу. Эн үөрэтэр предмеккин онтон отой чугас күннээҕинэн темаҕын өйдөөн, бары үөрэ-көтөн уруоктан таҕыстахтарына, эн эмиэ үтүө. санаалаах тахсаҕын. Оҕо олоххо мотивацията учууталтан саҕаланар. Онтон математика биһи олохпутугар олох-дьаһах бар хайысхатыгар арыаллыыр. Онуоха киһи билими кытта быстыспат ситимин оҕолорго учуутал иҥэрэр, уһугуннарар уонна үөрэтэр-такайар. Онон билим суолугар сирдиир киһи кини буоларын хаһан да умнубаппыт. Көтүө Эверстова, Гаврил Дичков, Василий Ильин. Саҥа күн, Дьокуускай, Нам улууһа. Наука күнэ! Дьэ бу курдук күн сарсын саҥа күн биэриигэ Тундра анимационнай компания оҥорон таһаарбыт Муҥха диэн сабыс-саҥа ойуулугун көрдөрүүтэ буолуоҕа. Кырдьык биһиги республикабытыгар ойуулук эйгэтин сайдыыта маннык курдук балысхан чыпчааллары дабайара барыбытын даҕаны долгутар үөрдэр буолуохтаах. Онон сарсын бука бары саҥа күҥҥэ холбонооруҥ уонна сабыс-саҥа ойуулугу оҕолоргутун, сиэннэргитин кытта бииргэ көрөөрүҥ диэн эһиэхэ сэмэй ыҥырыыбытын тиэрдэбит. Уонна кырдьык маннык курдук ойуулуктан бары даҕаны туох эрэ саҥаны, кэрэни билиэхпит турдаҕа ити көстүбүтүн кэнниттэн бары даҕаны хайдах эрэ маннык хук гынан соһуйа даҕаны, үөрэ даҕаны көрбүт буолуохтааххыт. Салгыы кылгас угуйукка бардыбыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Уонна оттон биһиги WhatsApp нүмердээхпитин санатабын, WhatsApp нүмербитигэр илдьиттэргитин, ыытаргытын күүтэбит. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойду компанияларын 90 бырыһыана уопута суох үлэһиттэри ыларга бэлэм. Бу туһунан анал сервистарга ыйытык түмүгүнэн быһаардылар. Ыйытыкка 400-тэн тахса компания бэрэстэбиитэлэ кытынна. Маны ааһан тэрилтэлэр уопута суох исписэлиискэ үөрэҕин толуйарын туһунан иһитиннэрдилэр. Компаниялар үгүстэрэ агропромышленнай комплекс, медицина, IT эйгэтэ уонна транспорт салаалара буолаллар. Олунньу саҥатыгар республика судаарыстыбаннай бүддьүөтүттэн Саха сирэ хүрбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһын тэрээһиннэрин 2024 сылга олоххо киллэриигэ үбүлээһин аттарыллыбыта. Республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Садовников дьаһалынан 16 улууска хүрбэ түөрт эбийиэк олоххо киириитигэр анал үбүлээһин көрүллүбүтэ. Дойду сенатора Сахамин Афанасьев уонна Ил Түмэн Халыма Индигир округуттан норуот депутата, Якутскэнерго генеральнай директора Гаврил Алексеев республика бырабыыталыстыбатын кытта былааннаахтык үлэлээбиттэрин түмүгэр уокурук үс улууһугар түөрт саҥа объект тутуллуоҕа. Дьокуускай үөрэҕин үлэһиттэрин олунньутааҕы мунньаҕа ыытыллар. Дьиэ кэргэн сылыгар олоҕуран, педагогтар үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэргэ төрөппүттэри кытта ыкса үлэлиэххэ диэн этиилээхтэр. Маны сэргэ хас да хайысханан арахсан үөрэх систиэмэтигэр киирбит саҥа уларыйыылары көрдүлэр, үөрэх хаамыытыгар хайдах киллэрэр туһунан кэпсэттилэр. Ону сэргэ дойдуга бэриниилээх ыччаты иитэн таһаарарга уопсастыбаннай тэрилтэлэр оруолларын ырыттылар. Сыыппара эйгэтигэр туспа тохтоон, аныгы сонун ньыманы баһылыырга сүбэни-аманы иһиттилэр. Араас эмиэ атын платформалар бааллар, федеральный сферум диэн баар, холобур ити дистанционный формакка үөрэҕириигэ көмөлөһөр, ФГИС моя школа диэн баар, образовательный топ үөрэҕирии платформата. Онно араас бэлэм видеоуроктар бааллар, бэлэм рабочий программалар бааллар. Ону холобур биһиги учууталларбыт бэйэлэрин бэйэлэрин үлэлэри туһаныахтарын сөп. Киин куоракка норуоттар иккардыларынааҕы Хотугу форум пресс-конференцията ыытылынна. Тэрээһин дойду үрдүнэн наука, ону тэҥэ дипломат күнүгэр ананна. Ол курдук сүрүн болҕомтотун тас дойдулары кытта дойду сибээһин бөҕөргөтөргө уураллар. Монголия уонна Кытай республикатыгар, республикатыгар ый бүтүүтэ улахан бизнес-форумҥа кыттары былаанныыллар. Онно Хотугу форум делегациятынан аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрүт культураларын итиэннэ олорор сирдэрин-уоттарын билиһиннэрэ, уопут атастаһа айанныахтара. Гастронеделя регионов Северного форума диэн тэрээһин тэрийэн ыытыахтаахпыт. Ити культура, деловой туризм иҥин чааһыгар күүскэ көмөлөһүөн эрэннээхпит. Оннуттан онно даҕатан этэр буолхарды бу Монголия, Кытай уонна Россия кэрдэ сытар дойду аҥардас бу биһи дойдуларбытын эрэ буолбакка, архаа дойдуларга төһүрдээн интэриэһиргэтэр. Билиҥҥи терминэтэр буоллаха буферная зона курдук көрүллэр. Онон биһи Хотугу форумҥа үксүн Россия регионнар баар буоланнар биһи дойдубут тас дойдуларга политикатыгар көмөлөһөр санааттан оннук үлэлиибит кинилэри кытта. Быйылгы Муус устар фестивальга Олимпийскай оонньуулар икки төгүллээх призердара Евгения Тарасова уонна Владимир Морозов фигурнай хаҥкылааһыҥҥа мастер-класс көрдөрүөхтэрэ. Тэрээһин олунньу 16 күнүгэр Эллэй Боотур спортивнай комплекска ыытыллыа. Манна ким баҕалаах фестиваль анал сайтыгар регистрацияны ааһан, кэлэн кыттыаххытын сөп. Бу чаастааҕы сонунун түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Онтон самаан сайыммыт саамай үчүгэй киэргэлэ бука барыбытын түмэр тэрээһиммит биллэн турар ыһыах буоллаҕа. Сахабыт сиригэр бэлиэр хаһыс да төгүлүн Олоҥхо ыһыаҕа саха дьонун-сэргэтин өрөспүүбүлүкэ араас муннуктарыттан быйыл Амма ытык сиригэр мунньуоҕа. Биһиэхэ бу сарсыарда ыалдьыттар кэллилэр Олоҥхо ыһыаҕын тула кэпсэтиини бүгүн төрүттүүбүт. Ол курдук, Амма улууһун култуураҕа управлениетын салайааччыта Иван Иванов уонна Олоҥхо тыйаатырын дириэктэрэ Мария Турантаева ыалдьыттылар. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттар. Үтүө сарсыардан. Дьэ, то бастатан туран Аммаларга эҕэрдэ буолуохтун. Кэтэһэн-кэтэһэн быйыл Олоҥхо ыһыаҕа Амма сиригэр буолар. Бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турар? Оттон бэлэмнэнэ хаһыдьабыт. Күн Бүгүн оттон эбийиэктэр тутулла аҕай тураллар, күүстээхтик үлэ бара турар. Биһиги билэн турарда бу суол баар кэмин илин эҥэрдэр буоламмыт материал кэлэр кэмин, суол баар кэмин күүстээхтик туһанан күн бүгүн бу объектар барыта тутулла сылдьаллар. Былаан быһыытынан бэс ыйын онус күнүгэр түмүктэниэхтээхтэр, полностью туттарыахтаахтар. Бу подрядчиктарбыт биһиэхэ оттон бу маны халыйар Вячеслав Яруев Уран компания дьэ тутаҕай сылдьаллар диэн бу экраҥҥа көстөр дии. Күн көрсөр түһүлгэбит бу тутулла турара биһиэхэ көстөр. Күн бүгүн онон нэһилиэнньэбит барыта хас биирдии ыытыллар тэрээһиннэргэ бэлэмнэнии бөҕөтө. Холобура, түмсүүлэр бары ситии быанан ситии быа оҥороллор, хатараллар, олбох тигэ сылдьаллар, бары таҥас-сап бэлэмнэнэллэр, культурнай тэрээһинигэр араас хайысханан эмиэ бэлэм үлэ баҕата бара турар. Онтон быйыл бастакытын эрэ буолбат бу олоҥхо ыһыаҕа олох хаһыс да төгүлүн буолар уонна элбэх олоҥхо ыһыаҕын оттон тэрийэн, тэрийэ түгэри үлэлэһэн кэлэххит буолуо бу олоҥхо тыйаатырын үлэһиттэрэ уонна чуолаан бу Мария Васильевна Быйылгы ыһыах уратыта уонна концепцията хайдаҕый? Оттон олоҥхо ыһыахтара хайын олоҥхо ыһыаҕа буолбатах, эдэр хайын буолбатах курдук буолар буолла кэлин өйдөөн көрдөххө. Оннуттан сылтан сыл ахсын аайы ыһыахпыт тубустар тупсан иһэр. Сиэр-туом уопсайынан били барыта ис хоһооно, концепцията барыта арыллан-арыллан иһэр. Онно быйылгы олоҥхобут ыһыаҕын биһиги концепциятын ис туругун, ис бараанын Бу кулун тутар ыйга буолуохтаах научно-методическай конференция торумнаһыахтаахпыт сүрүннээн. Оннуттан сүрүннээн олоҕурар өттүбүт кулун атах буолар. Тойотаха кулун атах дьон эргэ билэр, Амма сиригэр баар. Онон буоллаана ол ол хаха хайдах дьон таҥнаапта сылдьыбыттара, холор туох иһити хомуһу туттубуттара, туох сиэр туому уһуллубуттарын барыта ол онно олоҕуруохтаах сүрүннээн. История дии. Историяҕа то онно ханна эрэ бэйэтэ туспа интэриэһинэй мин көрдөхпүнэ хаһан даҕаны ханна да хатыламматах ыһыах буолуо дии саныыбын. Ото аммалар маны курдук тэрээһиннэргэ сүрдээх үчүгэйдик билэннэргитин бары даҕаны көрөн-истэн билэбит. Хайдахтаах курдук үчүгэйдик спартакиаданы салайан ыппыккытын холобур курдук оҥостуохха сөп. Ото быйылгы олоҥхо ыһыаҕар ити эн эппитин курдук хас биирдии нэһилиэк олох үчүгэйдик бэлэмнэнэ сылдьар эбит. Онтон ыалдьыттары программа быһыытынан туох күүтэрий быһайын? Ыалдьыттарыттан биллэн турар ураты аһыллыы сиэрэ-туома күүтэр. Бу аһыллыы сиэрин-туомун режиссерунан биһиги биир дойдулаахпыт бриллиантовый цирковый директора Сергей Васильевич Расторгуев режиссердуур. Биллэн турар уонна биир дойдулаахпыт киэн туттар поэтессабыт, суруйааччыбыт Саргылана Васильевна Гольдерова Саргы Куот сценариһынан үлэлиир. Манна чэ сиэр-туом сценарийынан Саха Республикатын культуратын үтүөлээх искусствотын үтүөлээх деятеля биир дойдулаахпыт Мария Маркеловна салайан ыытар бу Олоҥхо театра уопсайынан барытын сүрүннүүр. Уонна тон культурнай аһыллыытынан бу Устин Гриш Нохсооров Дыырай Бэргэн олоҥхотугар олоҕуруохтаах, сабыллыытыгар биһиэхэ буллаҕына Тойон Дьаҕарыма олоҥхо көстүөхтээх, ала булкун уһун тыыннаах ааҕыахтаахпыт чээбийбит олоҥхотун. Маны таһынан тон бу кинигэ изданиеҕа, кинигэ таһаарыытыгар, Амма олуһун фольклорун үйэтитиигэ эмиэ институт, олоҥхо института күүстээхтик үлэлэһэр, эмиэ биир дойдулаахпыт Юрий Петрович Борисов, филология билимин кандидата, эмиэ бу күүстээхтик кинигэ таһаарыытыгар үлэлэһэр дьаллар. Маннын таһынан үлэһэбит биһи ассоциацияны кытта республикатааҕы Феврония Васильевна Шишигина олус күүстээхтик эмиэ бу хас биирдии хайысхаҕа үлэлэһэр дьон. Уонна туураты тэрээһиннэр диир буоллахха, оҕо түһүлгэтигэр биһи болҕомтону ууруохпут. Быйыл биһиэхэ Ил Дархаммыт Саха сиригэр оҕо сылынан биллэрбитэ. Онон буллаана оҕо түһүлгэтигэр оҕо тыйаатырын сыла диэн өссө оҕо тыйаатырын сыла диэн биллэриллибитэ дии. Биһиэхэ министрбит, культура министрэ Афанасий Иванович Ноев оҕо тыйаатырын сылын биллэрбитэ. Ол иһин оҕоҕо аналлаах түһүлгэҕэ болҕомто ууруллуоҕа диэммит күүстээхтик этэбит. Оҕо испиктээкиллэрэ, олоҥхоҕо олоҕурбут испиктээкиллэр игин туруохтара. Оҕо оонньуур, оҕо сахалыы итэҕэлгэ сыстар, сахалыы итэҕэли саҥарар, сахалыы оонньуулары оонньуур түһүлгэлэри тэриллиэхтэрэ. Маны таһынан онтон араас интэриэһинэй тэрээһиннэр баар буолуохтара. Биһиги киэн туттар ырыа ырыаһыппыт, норуот тапталлаах ырыаһыта Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич кыыһа Ольга Сидоркевич Москваттан кэлэн ыллыыр Ольга кыыһа Ольга диэн улахан эмиэ ырыа түһүлгэтин тэрийиэхтээх. Дьэ, кырдьык бэрт сонун тэрээһиннэр күүтэллэр эбит. Онтон бу сыллата тэриллэр олоҥхо ыһыахтара улуустар бу духуобунас, култуура эйгэтигэр сайдыыларыгар төһө көдьүүстээҕийэн көрөргүнэн? Оттон бу быйылгы ыһыахпыт уһайты сыһыах буолар дии. Бу уһайты сыл тухары оттон дьон-сэргэ түмсэр, дьону түмэр, уонна оттон өйүн-санаатын ыраастыыр, бигэргэтэр, чиҥ оҥорор тэрээһин диэн этиэххэ сөп. Ону то бу олунньу иккис күнүгэр бу соторутааҕыта концепция ылынна. Биһи дойдубут баһылыга Путин концепция ылына. Ол концепциятыгар буоллаана туох диэн? Нууччалыы эттэххэ буоллаана сохранение и развитие этнокультурного достояния диэн. Ону мин көрдөхпө бу документ таххыбыта наһаа бириэмэт, оробно бириэмэтир хөп түбэстэ уонна то бу биһиги ыһыахпыт, биһи олоҥхобут, уонна уопсайынан фольклор өттүтүгэр болҕомто уурун диэн ис хоһоонноох документ. Онон мин санаабар бу мантан инньэ өссө даҕаны салгыы барара буолуо бу холор тэрээһиннэр уонна оттон дьону сэргэни түмэр биир сүрдээх үчүгэй ньыма буолар. Оттон саха киһитэ ыһыахтаабатаҕына саха буолан бүтэр бу. Онтон холобур оҕону, дьиэ кэргэни, уопсайынан эпикэлы киһини барытын түмэр үрдээх бэртээхэй тэрээһин. Мария Васильевна, Иван Федорович бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыкытыгар эһиэхэ улахан махтал буолуохтун. Бу сайын Амма сиригэр-уотугар олоҥхобут ыһыаҕа сүрдээх үчүгэй үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна өссө төгүл эһиэхэ улахан махтал буолуохун күннүк күҥҥүт көдьүүстээх, ситиһиилээх буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Күндү көрөөччүлэр, ото биһиги салгыы барабыт. Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгин орто оскуолатын типилииссэтигэр дьиктилээх түгэн буолла. Кыс ортото тюльпаннар сибэккилээтилэр. Кэрэ сибэккилэр луковицаларын өссө алтынньы бүтүүтэ олордубуттар. Үс ыйынан сибэккилэр тыллыбыттар. Сибэккилэр тыллар кэмнэригэр биһиги кэспэндьиэммит Уйбаан Уйгуурап сырытта. Матрена Васильева аатынан иккис Малдьаҕар орто оскуолата 2005 сыллаахтан агрооскуола статуһун көмүскээн ылбыта. Манна кыһыҥҥы оскуолатааҕы теплицаҕа биһиги тыйыс усулуобуйабытыгар клубниканы, винограды үүннэрэллэр. Өссө билигин аны тюльпаны үүннэрэр буолбуттар. Үөрэх дьыла саҕаланыыта эксперимент быһыытынан оскуола тюльпан тоҕус араас сорт луковицаларын атыыласпыттар. Көннөрү кашпуларга олордон үүннэрэргэ быһаарыммыттар. Производственнай үөрэхтээһин маастардарыгар үөрэнээччилэр көмөлөһөллөр. Бу кини тахсыа таҕыстын диэн биһиги күһүн ахсыс кылааска сылдьан уонна чөрөнчөҕүммүт таспыппыт, буорун куппуппут, ыраастаабыппыт, рассада оҥорбуппут, пересадкалаабыппыт игин. Ону атын да үлэни хайаабыппыт. Тюльпаннары олордууга хаппырыыһа суох сибэккилэр эбит. Ол гынан баран, үс сүрүн быраабыланы тутуһар наадатын бэлиэтииллэр. Ол курдук кинилэри көрөргө теплица сөрүүнэ, аҕыйах уу кутуллара уонна сырдык буолара хайаан да наада. Бастакытынан бу скороспелый сорт тилиннэ, Golden Oxford диэн. Онтон бу буллаҕына ким эмиэ низкорослай, но кини буллаҕына Ширли диэн сорду эмиэ бу тиллэн эрэллэр. Онтон кэнникилэр уже восьмой марка дылы тиллиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу сибэккилэрбит тилиннэхтэринэ, оттон биһиги бэйэбит учуутал бэтэрээннэрбитигэр бэлэхтиэхпит диэн санаалаахпыт. Тюльпаннары теплицаҕа кэрэ көстүүрэ иһин буолбакка, бастатан туран үөрэнээччилэр дириҥ билиилэрин көрүүлэрин сайыннарарга уонна кинилэр научнай үлэлэри суруйан научнай-практическай конференцияларга кытталларыгар анаан үүннэрэллэр. Уйбаан Егоров, Виолетта Засимова, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа. Көлүөнэни көлүөнэ солбуйар. Ол курдук иһин биири хаһан эмит, ханнык эмит идэҕэ биир көлүөнэни биир көлүөнэ солбуйан саҥа кэм дьоно иитиллэн тахсаллар. Биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Романова үлэтинэн сылдьан бэйэтин курдук кэпсиир, сырдатар бэрт сэргэх оҕолору үгүстүк көрсөр буолбут. Ол туһунан салгыы биһиэхэ сиһилии кэпсиир. Бу кэнники кэмҥэ араас тэрээһиннэргэ сылдьаммыт, биһиги курдук үлэни толоро сылдьар оҕолору элбэхтэ көрөр буоллубут. Кинилэр хамаанданан сылдьаллар, бары биир көстүүлээх таҥастаахтар уонна туттар тэриллэрэ камера, микрофон, рация барыта баар. Хаһыс да сырыыбытын наһаа интириэһиргээн көрөбүт биһиги бу оҕолору, кинилэр кимнээхтэрий уонна туох сыаллаах-соруктаах сылдьалларый, ону билсиэххэ. Бу Иван Семенович Гаврильев аатынан бастакы нүмердээх орто оскуола «Прожектор» оҕо тэрилтэтин иитиллээччилэрэ. Оҕолор уруоктарыттан тахсаат оскуолатааҕы тэрээһини устан бардылар. Кинилэр бастакылар хамсааһыннара оҕо уонна ыччат хамсааһынын актыбыыстара, иһитиннэрэр, сырдатар эйгэ тутаах дьоно буолан, туохха барытыгар бастакынан сылдьан сүүрэллэр-көтөллөр. Сырдатар үлэ наһаа суолталаах. Элбэх били информацияны аныгы дьоннор ылаллар. Онтон ону ол оттон хас биирдии киһи хайдах ылынара бэйэтин туга буолла. Ол гынан баран ким сатаан ону үлэлиир, ким сатаан ону үчүгэйдик тириэрдэр, интириэһинэй, суолталаах гына тириэрдэр, ол кини информацията бастакы тиийэр буолаа дии. Код 5 Святослав Аллай түстүгэнник үс локация бар. Ону эн уһулаҕын. Хорошо, принял код 2. Онтон бу Артем Сыромятников тиэтэйэ саарайа сорудаҕын үөлээннээхтэригэр рациянан биэрдэ. Бу кинилэр улахан оскуолаҕа бэйэ-бэйэлэрин булсар сүрүн тэриллэрэ. Интернет бардаҕына, төлөпүөн олордоҕуна даҕаны кыһаммаппыт дииллэр. Уопсайынан да туттар тэриллэрэ уотугар-күөһүгэр тиийэ барыта баар. Биһи боксаппыт маннык тохтардаахтар. Лампа соколя. Маннык киидьэрэ. Маннык ааллан кэлэр бээтэ. Мана оннук сабыллар, начаас хомуллан хаалар. Лампаларбыт маннык улахаттар. Түшкэ тыкпатын курдук маннык чехоллаахпыт бэйэбит специально. Түшкэ уот тыкпатын курдук. Оператор корреспондент оҕолор хас да этээһинэн сүүрэ сылдьан барытын устан аны монтажка муһуннулар. Кинилэр оскуола иһинээҕин эрэ буолбакка, улуус тэрээһиннэрин эмиэ усталлар. Бу оҕолор инники өттүгэр Кэскил хаһыаты кытта үлэлэспиттэр. Аны бу олунньу ыйтан оскуолаларыгар үс этээһинэн телевизор туруохтаах. Онон үлэлэрэ ботуччу. Эти приложение хаста даҕаны оҥордубут монтажпытын. Сүүстэн тахса видеоны быһыылаах. Уонна начаас үөрэниэххэ сөп. Чэпчэки баҕайы. Темабытын руководительбыт хайы Матрена Кирилловна уонна Константин Иванович хоббим диэххэ сөп уонна туох диэххэ сөп. Үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Уопсайынан уһуларбын сөбүлүүбүн. Оттон сороҕор мин өссө корреспонденныыбын. Уонна туох монтажтыырбын эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Онно биһиэхэ били сороҕор заказ киирэр. Биһи ону барытын уһулан үчүгэй баайдык уһулан баран монтажтыыбыт. Ол монтажтаан баран наһаа үчүгэй үлэбитин биһи руководителлэрбитигэр биэрэбит. Ол готовый уже видеоны. Ол готовый видеоны били көрдөхтөрүнэ наһаа үчүгэй диэтэхтэринэ биһи олох санаабыт олох көтөҕөллөр. Уонна өссө үлэлиэхпитин баҕарабыт. Прожекторга барыта 20 оҕо дьарыктанар. Кинилэргэ күн аайы хатыламмат эйгэ арыллан иһэр. Саҥаттан саҥа билсиһиилэр, саҥа көрүүлэр. Онон кэлэр кэм ыччаттарыгар саҥа чыпчааллар арыллыахтара турдаҕа. Ньургуяна Романова, Иннокентий Крошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Онтон ахсыс төгүлүн ыытыллар аан дойдутааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар буолаллара чугаһаатар чугаһаан иһэр. Биһиги Дьокуускай куораппытыгар араас спортивнай объектэри саҥардыы үлэтэ тэтимнээхтик барар. Ааспыкка биһиги биэриибитигэр Ильмень уулуссатыгар саҥа тутулла турар спортивнай объект туһунан кэпсээбит буоллахпытына, бу түгэҥҥэ Дохсун спортивнай комплекска биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Егорова тиийэн бэлэмнэнии үлэтэ хайдах бара турарын билистэ. Дохсун спорт комплекс 2012 сыллаахха, ол эбэтэр бэһис Азия оҕолорун көрсө тутуллан киирбитэ. Ол кэмтэн ылата манна биир даҕаны өрөмүөн үлэтэ бара илик. Уонна дьэ бу билигин күндү көрөөччүлэрбит көрөн кэбиһин, дьэ 304 метрэ сүүрэр доруоска бүтүннүүтэ уларыйда. Уоннаттан бу манеж биир саамай тэбэр сүрэҕэр футбол хонуута 70 метрэ кэтиттээх 110 метрэ уһуннаах улахан хонуу барыта бүүс бүтүннүү уларыйан саҥалыы көрүҥнэннэ. Бу манежпыт истинэтин хорох иринэн ремоннаммыт, утепляйдаммыт, краскалаатыбыт. Уонна бу үөһэ бу лампалары урут мөттөх эбит буоллахтара билигин эмиэ светодиоднай энергосберегающая диэн таһаҥа лампаны 203 лампаны туруордубут. Уонна бу соторутааҕыта хаҥа дьыл иннинэ бу беговой дорожкабытын уларыппыппыт. Онтуйбут бу манна халлаан тымныы буолан онно бу объекпын муостата тымныы буолан өр баа куурбута. Ол иһин билигин бу февральтан үчүгэй билин куурбут үчүгэй. Дохсун киин арыанатыгар аны сайын Азия оҕолоро оонньууларын үс көрүҥэ ыытыллыа. Бокса, художественнай гимнастика уонна аан маҥнайгытын күрэхтэһиигэ көрдөрүү быһыытынан хайаҕа ыттыы киирдэ. Аан дойду таһымыгар эппиэттиир былаһаакка тутуллар миэстэтэ бэлэм буолла. Спортсменнар хайаҕа ыттыы үс араас таһымыгар күрэхтэһиэхтэрэ. Улахан үлэ 200 сыллааҕыта барбыта. Бар объектарбытын бартын сирийэн чинчийэн үөрэппиппит. Онтон бу Дохсун спорткомплекс саамай хэптэх условиялаах тарга киирбитэ. Бу манна икки сиргэ баар буолуохтаах. Ол арҕаа диэки өттүтүгэр болдер диэн дисциплина буолуохтаах. 25 метр уһуннаах, 4 аҥаар метр үрдүктээх. Ол ыраастаммыт сири көрөҕүт. Онтон бу өттүтүгэр икки көрүҥҥэ 16 метр үрдүктээх уонна 30 метр кэтиттээх трудность диэн көрүҥҥэ буолуохтаах. Уонна бу манна бу өттүтүгэр 17 метр үрдүктээх скорость диэн көрүҥҥэ. Билигин Дохсуҥҥа сүрүн кирдээх үлэ түмүктэннэ, иккис, үһүс этээстэргэ ситэрии ыытыллар. Киирии өттө эмиэ барыта саҥардылынна, үрдүн уларыттылар, саҥа ааннары туруордулар. Муоста кафела уларыйар, кырааскаланар. Хас да бэдэрээччит үлэлээбититтэн, манна өрөмүөн үлэтин строй тэрилтэ толордо. Бу үлэҕэ биһи ноябрьга киирбиппит. Уонна сжатый срок срокпут сжатый. Бары билэллэр курдук. Ону кылгас кэнэ бүтэрэ охсуохтаахпыт. Ону барыта по срокам баран иһэбит. Начало февраля биһи бүтэбит. Сотору кэминэн Триумф, Модун кииннэр Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһа өрөмүөҥҥэ сабыллыахтара. Ол оннугар дохсун арыллан биэриэҕэ. Спортсменнары дьарыкка кулун тутар ыйтан киллэриэхтэрэ. Мантан саас өрөмүөн ис үлэтэ бүтэн, аны тас өттүгэр тупсарыы ыытыллыа. Ульяна Егорова, Илья Жараев, Саҥа күн. Олунньу 13 күнүттэн биһиги республикабытыгар хомус дьыктаана ыытыллаары турар бэрт ураты дьыктаан, бэрт ураты тэрээһин туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыт кэллэ. Ол курдук хомус аан дойдутааҕы түмэлин уонна киинин научнай-сырдатар киинин методиһа Евдокия Павловна Слепцова ыалдьыттыыр үтүө сарданан. Үтүө сырды. Дьэ, хомус дьыктаана диэни истэн баран олус диэн сэргээтим уонна интириэһиргээтим диэххэ наада, хайдах быһыылаах ыытылларый диэн. Уонна мин билэрбинэн бу бастакы сылын ыытыллыбат эбитчи. Хомус дьыктаана дьиҥинэн эттэххэ 2019 сылтан саҕаламмыта. Бастаан дьиҥинэн бу республика иһинэн улуустара хабан онно ыытыллыбыта. Онтон 2021 сыллаахтан бу Россия регионнарыгар эбэтэр буоллаҕына ону таһынан диэхэ да ону таһынан холобура ким баҕарар холобура Илхомус сайтка киирэн кыттар курдук оҥоһуллубута. Инигинэн холобура бу 2021 сыллаахха ити мааҕын этэн аһарбытым курдук 1397 киһи кыттыбыта. Холобура бу Россияттан Тываттан, Башкортостантан, Московскай областан, Санкт-Петербургтан, Пензаттан игин барда холбоон үрдээх киһи кыттыбыта. Россия биһон биир регионта кыттыбыттара. Дьиҥинэн ылан көрдөххө сүрдээх киэҥ хабааһыннаах буолбута. Онон таһынан ближний зарубежье диэнтэн икки киһи кыттыбыта. Онно холобура биир Африка киһитэ кыттыбыта. Эми биллэр аха. Иннинэн бу 2021 сыллаах ти хомус дьыктааны сүрдээх киэҥ хабааннаахтык ыытыллыбыта. Онон бу быйылгы хомус дьыктаанын биһиги дьигинэн баһасыҥы буолаары турар ийэ күн уонна бу Саха Республикатыгар сурук-бичик күнүгэр сыһыараммыт ыытаары турабыт. Хассыҥыттан аһыллар. Уонна бу олунньу хүрбэ күнүгэр биир неделя устата аһаҕас туруохтаах. Ил хомус сайтыгар ким баҕарар киирэн ону кыттаргахтаах. Ааспыт сыллары көрөр буоллахха, дьон-сэргэ төһө билэр эбитий дьэ хомус туһунан? Холобура ити 2021 сыллааҕы дааннайы биһиги үчүгдүк өрө тутан көрөбүт. Тоҕо диэтэххэ онно үрдээх элбэх хардара эмискэ балысхан баайта киирэн дьон кыттыбыта. Итиннэ ол 1397 киһиттэн 59 киһитэ таһыччы билэбин диэн көрдөрүү тахсыбыта. Ол аата холобура бэриллибит боппуруоска кинилэр 100% кэриҥэ эппиэттээбиттэрэ. Онон быйылгы бу быйылгы сыллаах ити хомус дьыктааммытыгар эмиэ оннук көрдөрүү баар буолуо диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу 2021 сыллаах оннук эбит буоллахтарына сылтан сыл аайы дьон билиитэ-көрүүтэ кэҥээн, эбиллэн иһэрэ көстөр. Тенденциянан үрдүүр диэн. Холобура бу быйылгы тэрээһиммитигэр бу Саха Республикатыгар оҕо сыла биллэрилиннэ дии. Иннигинэн буоллаҕына холобура оҕоҕо сыһыннаах эмиэ ыйытыылар бааллар. Холобура маннык диэн баар. Ганс Христиан Андерсен остуоруйатыгар аһыҥалар ханнык мультикка аһыҥалар хомустуулларый диэн. Ону холобура дьэ бу дюймовочканы аахпыт буоллаҕына дуу, стойка оловянный солдатик аахпыт буоллаҕына дуу, эбэтэр дорожный патруль диэн аахпыт буоллаҕына дуу, онтон хайата гар баарый диэн бу үчүгэй эппиэт бэриллэр, онтон холобура талан ылыахтаҕын холобура бу оҕо эрэ диэн булбакка, холобура дьиэ кэргэнинэн ааҕар буллахтарына ону эмиэ тута түргэнэ таайыахтарын сөп. Эбэтэр былааны холобура быйылгы ити ыйытыктар ити курдук интэриэһинэй оҕустук диэн толкуйдаабыппыт. Холобура Сахалин арыытыгар олорор омуктар нивкалар эбэтэр айналар турук орто үйэһэҕинэ нивкаларына айналар олоро сылдьыбыттар. Билигин сүрүннээн нууччалар булуохтарын сөп. Холобура онно маннык үрдээх интэриэһинэй эмиэ культура кэлэн ааспыт быһылаах сөп. Ол курдук холобура хомуһу ханнык туттар дьиэ тэрилигэр припаивали диэн сөп. Иһэрдэн бараннар хомустууллар этэй диэн ыйытыы бар. Дьиэ. Холобура ону күрдьэх дуу, сүгэ дуу, эбэтэр кувалда дуу, өтүйэ дуу диэн эппиэттэр бааллар. Ону дьэ холобура бу киһи Сахалин арыытын тириһиргиир буоллаҕына онно хомуһун тириһиргиир буоллаҕына ону таайыахтаах. Холобура ол тэрилгэ бу иһэрдэн баран тардыылара диэн били резонатор курдук буолуон сөп били доргуйан иһилиннин диэн. Тука тимиргэ иһэрдэн баран тардаллар. Тимир тэрилгэ. Онтон бу барыта сайтка болар була. Дьэ хан сайтпытын өссө түгэн билиһиннэрэр. Бу Илхомус сайтыгар саҥа сайттаахпыт Илхомус РФ диэн. Ол сайтка киирдэхтэринэн онно холобура ким барыта киирэн толорор кыахтаах. Тука били аатын суолун ыйар уонна электронный почтатын ыйдаҕына холобура ол киһи төһө баалы ылбыта биирдии ыйытыгы биирдии баал. Ону 25 ыйытыылаах, онтон холобура 25-ин ыллаҕына киниэхэ 25 баалы ылбытын туһунан тууһурук электронный почта тиийэр. Оччоҕуна эрдэттэн сайаапка ыыппакка тута ол саайка киирэн, о мин кыттар эбиппин диэн баран холбоон баран тутатына кыттыахха сөп буоллаҕа. Оннук төһө кыалларынан дьоҥҥо-сэргэ судургу буоларын курдук оҥоһулунна. Онон холобура баҕалаах ким баҕарар киирэн бэйэтин бу билиитин-көрүүтүн хомус эйгэтигэр хомус эйгэтигэр эрэ буолбакка, бу аан дойду культуратыгар барытыгар сыһыаран кини холонон көрүөн сөп төһө баарар. Оннук толкуйдаан оһолунна. Оччоно бу олунньу 13 күнүттэн сүрбэһис күнүгэр диэри ол дьыктаан аһаҕас турар уонна ханнык баар күҥҥэ киирэн толоруохха Бу хомус дьыктааммыт баһасыҥыттан ийэ тыл күнэ диэтибэт, оны сурук бичик күнэ Саха Республикатыгар ол иһин баһасыҥыттан аһаллар. Уонна олунньу сүүрбэ күнүгэр дылы төһө баҕарар, ким баҕарар киирэн толорор кыахтаах. Күндү ыалдьытым Евдокия Павловна, улахан махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар уонна бу тэрээһин үгүс кыттааччыны түмэн олус үрдүк таһымҥа аастын диэн ис сүрэхтэн баҕа санаабын этим. Махтал, уонна бэйэҕэ кыттаарын. Махтал. Дьаҥырыыны ылынным. Күндү көрөөччүлэр, бу чаастааҕы биэриибит түмүктэнэр, онтон саҥа чааска көрсүөхпүт. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха телевидениетин саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриитэ эһигини саҥа чааска үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр уонна мин ыытааччы Аскалон Семенеп бу саҥа чааһы эһигини кытта бииргэ көрсөрбүттэн сүрдээх үөрэн астынан турабын. Санатабын бүгүн олунньу 12 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэлник аан күн буолар, саҥа нэдиэлэ саҕаланна. Саҥа саҕахтар, саҥа былааннар туруоруммут сыалларгытын барытыгын ситиһэргитигэр баҕа санаабын тиэрдэбин уонна бүгүҥҥү күҥҥүт бэрт таһаарыылаах буолара, бүгүҥҥү күҥҥүт хайдах ааһара барыта бэйэҕититтэн эрэ тутулуктаах, барыта бэйэҕит илиигитигэр баар, онон кытаатан түгэни мүччү туппакка, сүрэххит тугу этэринэн, санааҕыт тугу ыйарынан сылдьыҥ уонна бу күҥҥүт үтүө эрэ сонуннаах буоллун диэн ис сүрэхтэн баҕаран тураммын, бу сарсыарда халлаан туругун кытта билсиэххэ диэн ыҥырабын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 градус тымныы этэ, күнүһүн 27 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 47 30, соҕуруу улуустарга 25 20, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 35-29, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-35, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 34, күнүһүн 30 градус тымныы, Халыман-Дигир улуустарыгар 4-7, күнүһүн 4-3, Дьааҥыга 4-7, 4-1, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 4-2, күнүһүн 37 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 36 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 743 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сүкүндэҕэ үстэн аҕыс метрэҕэ диэри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускай куоракка 25-27 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалыыллар. Рубль плюс. Мы, якутская микрофинансовая компания, за 8 лет работы оказали финансовую помощь 8160 клиентам. Мы предлагаем достойную альтернативу банковским кредитам. Рубль плюс. Кэлбит күн кэрэ, үүммүт күн үтүө буоллун, өссө төгүл кэлбит саҥа сарсыарданан эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу түгэҥҥэ Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Элбэх квартиралаах дьиэлэргэ хапытальнай өрөмүөн тэтимэ түргэтиир. Ол курдук 2023 сылга республика үрдүнэн 204 дьиэ саҥардыллан, ол иннинээҕи сылтан бүөҕүн сэттэннэн элбэх эбийиэк өрөмүөннэннэ. Онтон быйылгы сылга 300-тэн тахса дьиэҕэ үлэни былаанныыллар. Билиҥҥи туругунан 105 эбийиэккэ номнуо 300-тэн тахса лифты уларыттылар. Маны тэҥэ тохсунньу маҥнайгы күнүттэн анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр хапытальнай өрөмүөн төлөбүрүн бүөҕүн бырыһыанын толуйаллар. Платон Ойунскай аатынан Дьокуускай аэропорда норуоттар ыккардыларынааҕы рейстэри көрсөргө бэлэмин биллэрдэ. Үс сүүскэ тиийэр пассажирдаах улахан көтөр ааллары түһэрэр буолуоҕа. Онно Аэрофлот хампаанньатыгар Вьетнамҥа, Египеткэ, Холбоһуктаах Араб Эмираттарыгар, Кытайга, Таилаҥҥа, Турцияҕа уонна да атын сиргэ көтүүлэри олохтуурга этии көтөхтө. Тоҕо диэтэххэ, билигин ити хайысхаларга көтүөн баҕалаах киһи элбэх. Санаттахха, Дьокуускай аэропорда норуоттар ыккардыларынааҕы статустаах, билигин ордук элбэхтик өрөспүүбүлүкэ иһинээҕи рейстэри оҥороллор. Былырыын Дьокуускайтан Харбиҥҥа көтүүнү сөргүппүттэрэ. Кин куорат спортивнай объектэрин ахсыс Азия оҕолоро оонньууларга бэлэмнииллэр. Ол курдук Дохсун спортивнай комплекска гимнастика, бокс уонна хайаҕа тыы көрүҥнэринэн күрэхтэһиэхтэрэ. Манна анаан спорт эбийиэгэр скалодром туруоруохтара, саҥа спортивнай оборудованиены олунньу ый бүтүүтэ тутан саҕалыахтара уонна ыам ыйын бүтүүтэ түмүктүөхтэрэ. Кистиэнэҕэ манна туох туруохтаах, скалодром аҕалан туруоруохтаахтар. Онтугай быппаллаҕына үс туохтаах буолар, площадкалаах буолар. Биирэ улахан улахана ол анара илин өттүө туруоҕа уонна бу арҕаа өттүгэр икки кыракый площадкалар туруохтара. Ити срога буоллаҕына билигин бу февраль бүтүүтэ кэлэннэр май бүтүүтэ бүтэриэхтээхтэр. Өлүөнэ очуостарыгар хайаллыга оҥоһулларынан кыһыҥҥы туризмы сөбүлээччилэргэ сырыы быстах кэмҥэ хааччахтанна. Санаттахха былырыын күһүҥҥэттэн онно Лабыдьа балаһатыгар 3 километр уһуннаах суолу туталлар. Онно туристар сынньаналларыгар 9 балаһаакка оҥоһуллуоҕа. Санаттахха кулун тутар 19 күнүттэн Өлүөнэ очуостара национальнай паркаҕа Азия оҕолор ахсыс норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар уотун саҕыахтара. Дойдуга үөрэх систиэмэтэ хайдах сайдан кэлбитин көрдөрөр улахан быыстапка киин куоракка Россия Мин история мультимедийнай паркаҕа арылынна. 19 тиэмэннэн нардаммыт экспозицияҕа ааспыты, билиҥҥини уонна кэлэр кэми кытта билсиэххэ сөп. Ол курдук билиигэ-көрүүгэ үөрэх эйгэтигэр буолбут история чахчыларын сэбиэскэй кэмтэн саҕалаан көрүөххэ сөп. Просвещение большие перемены диэн выставка бу Москваҕа Россия выставка иһинэн турбут выставка буолар мультимедийнай. Ону таһынан бу биһи Дьокуускайдааҕы выставкатыгар улаханнык Хүт Балтыс оскуола көмөлөстө. Ол курдук Хүт Балтыс оскуола музейа музейын экспонаттарын эһи маннык көрүөххүн сөп. Арктикатааҕы культура уонна искусство Судаарыстыбаннай института библиотека систиэмэтигэр креативнай менеджердары бэлэмнээн саҕалыа. Онон быйылгы үөрэх дьылыттан уонтан тахса студиону бюджет миэстэтигэр ылыахтара. Тустаах үөрэххэ кэлим экзамен нуучча тылыгар, литературатыгар уонна история, обществознание, информатика уонна омук тылыгар түмүгүн көрүөхтэрэ. Онтон орто анал үөрэх выпускниктара туспа экзамен туттарыахтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр улахан махтал буолуохтун, күн аайы көтүппэккэ сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Онтон сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, як сүрбэтүөт итиэннэ nvk.ru диэн сайтарга киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна телеграм-ханаалбытыгар хайаан даҕаны суруттарыҥ. Онтон Хас биирдии киһи бу сааскы бырааһынньыктарга эрдэттэн бэлэмнэнэр буолуохтаах, бэрт сотору тапталлаахтар күннэрэ кэлээри турар, ол кэнниттэн 23, олунньу 23 күнүгэр эр дьоммутун эҕэрдэлиэхпит, онтон сааскы саамай сырдык бырааһынньыкпыт, ол курдук кулун тутар ахсыс күнэ эмиэ чугаһаатар чугаһаан иһэр. Кэрэ аҥааргар, чугас киһигэр бэлэх оҥоруоххун баҕарар буоллаххына, Шаромания, гелиевай шариктар уонна бырааһынньык малларын маҕаһыына уонна Роза Микс сибэкки салона сааскы бырааһынньыктарга сакаастары хомуйалларын иһитиннэрэбит. Эһиги манна шариктартан саҕалаан араас эгэлгэ сибэккилэргэ тиийэ табаардары булуоххутун сөп. Шарик уонна сибэкки ылар түгэҥҥитигэр 10 бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Уонна манна даҕатан эттэххэ, куорат устун фотозона тэрийиэхтэрин сөп уонна бэйэлэрэ доставкалыыллар, тиэрдэн биэрэллэр. Онон Шароманияны уонна Роза Микс сибэкки салонун кытта бииргэ буолуҥ, сааскы чаҕылхай бырааһынньыктары көрсүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр, үгүс дьон күүтэр-көһүтэр рубрикатыгар киирэбит Сулустар сүбэлэрэ. Хой, таптал кыымын саҕарга истиҥ сыһыаны олохтуурга атах тэпсэн олорон аһаҕас кэпсэтиилэргэ табыгастаах күн үүннэ. Бүгүн эрдэ кыллыбатаҕы барытын ситиһэр кыахтааххын. Оҕус, кэрэхсииргинэн дьарыктанан күнүҥ ааспытын өйдөөбөккө даҕаны хаалыаххын сөп. Дьон саҥатын сүрэххэр чугастык ылыныма, суолталаах быһаарыныы ылыныҥ иннинэ хас да бүк толкуйданарыҥ ирдэнэр. Игирэлэр, өр кэмҥэ искэр иитэ сылдьыбыт баҕа санааҕын олоххо киллэрэргэ дьулус, киитэрэй дьонтон тэйиччи тутта сырыт. Араак, бүгүҥҥү күҥҥүн холкутук атаар, төбөҕүн туһата суоҕунан сынньыма, сибиэһэй салгыҥҥа дьаарбайан, өйгүн-санааҕын сааһылаа, таптыыр киһигин кытта истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа. Эбии дохуот киллэринэр туһунан толкуйданан саҕалаа. Хахай, кэскилэ суох дии санаабыт идиэйэҕин үгүс дьон өйүөҕэ, олоххо киирэригэр төһүү күүс буолуоҕа. Ол эрээри аһара элбэх үлэни тэҥҥэ ылсыма, саҥа билсиилэргэ табыгаһа суох кэм. Кыыс. Үлэҕэ сыһыннаахха барытыгар табыллыаҥ, бэйэҕэр эрэлгинэн кынаттанан үгүһү судургутук үмүрүтүөҥ. Алтыһыаххын баҕарар киһигин кытта кэпсэтиэххин, киэмсийиҥ хааччахтыыр. Ыйааһын. Таптыыр дьоҥҥун атаахтатартан бэйэҥ да астыныаҥ, доҕоргор кыраҕа да көмөлөһөҥҥүн сыһыаҥҥыт өссө кытаатыан сөп. Бүгүҥҥү санааларгар болҕомтоҕун уурбатыҥ ордук, сулустар этэллэринэн үтүө түмүктэри эрэннэрбэттэр. Скорпион. Эрдэ эрэннэрбиккин толорорго уолдьаспыт болҕомто кинигэр сылдьыаҥ, хас биирдии хардыыгын, туттуугун-хаптыыгын кэтиир ким эрэ баар буолуо. Охчут. Атын дьонтон тутулуктаммакка, санаабыккын, соруммуккун уларыппакка иннин хоту баран ис. Улахан атыылаһыҥ оҥорорго сыаналаах кумааҕыны кытта үлэҕэ бэртээхэй күн. Чугас дьоҥҥор мэлдьи истиҥ тыллары этэ сырыт. Чубуку. Үпкүн-харчыгын суоттана, ааҕына сырыт. Сэргэх тэрээһиҥҥэ, көхтөөх сынньалаҥҥа сылдьан күннээҕи түбүктэртэн аралдьыйа түс диэн сулустар сүбэлииллэр. Күрүлгэн. Атын дьону буруйдаабакка, сыыһаларга эппиэтинэһи бэйэҕэр ылына үөрэн. Тулалыыр дьонуҥ эн тускунан тугу этэллэрин болҕойон иһит, киэһэни бэйэҕэр анаа, өйгүн-санааҕын сааһылан. Балыктар. Ахтыбыт киһигин кытта сибээскин сөргүт, уопсай дьыалаҕа бэйэҥ кылааккын киллэрэн олус дуоһуйуоҥ. Үлэҕэ эппиэтинэһэ суохтук сыһыаннастаххына, сотору кэминэн ол түмүгүн билиэҥ. Тэттик сонуннарбытыгар болҕойобут. Ол курдук Дьокуускай куоракка үлэлии турар оҕо дыбарыаһыгар олус диэн үчүгэй тэрээһин буолан ааспыт. Ол курдук Алын сүһүөх оскуола бастакы А кылааһын төрөппүттэригэр кылаас салайааччыта Дулгуяна Анатольевна, өбүгэ төрүт остуол оонньууларын куруһуогун салайааччыта Анжела Тимофеевна маастар-кылаас уонна былыргылыы хабылыкка төрөппүттэргэ сэргэх тэрээһин тэрийбиттэр. Өскөтүн төрөппүт бэйэтэ өбүгэ оонньуутун сатыыр, билэр буоллаҕына оҕо астынан үөрэр уонна тэҥҥэ оонньуоҕа диэн Өйдөөннөр билбэттэрин билэн, үөрэтэн, тиритэ-хорута оонньоон бэйэлэринэн билэн астынан тарҕастылар. Оҕо саастарын санаан түмүккэ бу оонньууларбыт туһалааҕын билэн оҕолорбут дьарыктаналлара сөптөөх суол диэн түмүккэ кэлбиттэр. Күрэх кыайыылаахтарыгар рот коллектив туруорбут бириистэрин туттардылар. Ол курдук Боппосов Михаил Трофимович, Неустроева Людмила Ивановна, Слепцова Анна Филипповна инники күөҥҥэ таҕыстылар. Төрөппүттэрбитин эҕэрдэлиибит, дьиэ кэргэн уонна оҕо сылынан эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Онтон бу түгэҥҥэ Чурапчы улууһугар тиийэбит. Профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччилэрэ Агро бырайыактарынан кэрэчээн бэйэлээх тюльпан сибэкки үүннэрдилэр. Сааскы бырааһынньыктарга кэрэ бэлэх диэн суруйаллар. Дьэ, оттон бу курдук тюльпан сибэкки сандал саас саамай кэрэ бэлэҕэ диэн этиэххэ наада уонна кырдьык сааскы бырааһынньыктарбыттааны чугаһаатылар. Оҕолорбут маннык курдук кыс ортото сибэкки үүнэрин таһаарбыттара олус диэн кэрэхсэбиллээх. Бу түгэҥҥэ WhatsApp иһитиннэриилэрбитигэр киирэбит. Күндү дьүөгэбин Неустроева Анастасияны биэһэн биэс сааскынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин диэбиттэр. Дьоллоох олоҕу, чэгиэн доруобуйаны, үөрүүнү-көтүүнү баҕарабын дьүөгэҥ Надя диэн суруйар. Күндү ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Амма Соморсунуттан төрүттээх Борисова Лидия Михайловнаны төрөөбүт күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан, өссө да уһуннук биһигини үөрдэ, өйөбүл буола тур, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ диэн суруйаллар. Дьэ, маннык курдук иһитиннэриилэр киирэ тураллар, бириэмэ буллум эрэ ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммин, өссө даҕаны ыытаарыҥ. Салгыы кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт биһиэхэ оонньуу баар буолуоҕа. Көхтөөхтүк кыттаарыҥ. Өссө төгүл саргылаах саҥа күнүнэн итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун биһиги ытыктыыр, таптыыр көрөөччүлэрбит. Саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар уонна бу түгэҥҥэ араас музыканы истэр, сэргиир дьоҥҥо анаан биһиги олус үчүгэй бэлэх оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол курдук, бу ый 16, 17, 18 күннэригэр Тоҥ джаз диэн ааттаах бүтүн Арассыыйатааҕы фестиваль буолаары турар. Джазовай музыканы сэргээччилэр бу бэстибээлгэ билиэт ылан сылдьыаххытын сөп. Онтон сорох-сорохтор бу бэстибээлгэ буор босхо билиэти ылаҥҥыт биһиги оонньуубутугар кыттыаххытын сөп. Дьэ манна олус диэн үчүгэй артыыстар кыттаары сылдьаллар. Биһиги биир дойдулаахпыт Июлина, Алексей Черемиза, Владислав Якутко, Вячеслав Авкин, Сибель Косе кыттыыны ылыахтара. Онон бу тэрээһини көтүппэккитигэр ыҥырабыт. Дьэ уонна оонньуубутугар киирэбит. Бу түгэҥҥэ ыйытыы. Күндү көрөөччүлэр, болҕойуохха. Бу билиэти ылыан баҕалаахтарга ыйытыыны биэрэбин. Аан дойдуга джаз диэн олус диэн биллэр хайысха буолар уонна бу манна биир сүрүн инструмент тутталлар. Музыкальный инструмент ханнык инструменый? Биһиги ватсаппытыгар хоруйдааҥ, аан бастаан сөптөөх хоруйу ыыппыт киһи бу билиэти буор-босхо сүүйэн ылыаҕа. Оннуттан бэрт сотору кэминэн биһиги түмүгү таһаарыахпыт, онтон биһиги бу түгэҥҥэ салгыы барабыт. Волейбол диэн спорт көрүҥүн Уильям Морган олунньу тохсус күнүгэр 1895 сыллаахха иитиллээччилэригэр оонньотуоҕуттан ыла киэҥ эйгэҕэ тарҕанан бэйэтин тула сүгүрүйээччилэрин түмтэ. Маҥнай Минтонет диэн ааттааҕа биллэр бу спорт көрүҥэ. Саха да сиригэр бу спорт көрүҥүнэн дьаныардаахтык дьарыктаналлар дьахталларга, эр да дьоҥҥо күүстээх хамаандалар Уус Алдан улууһугар бааллара биллэр. Биир идэлээҕим Айаал Молокотин салгыыр. Түөрт геройдаах Байаҕантай нэһилиэгэр биир бастыҥ тренер Максим Аммосов олорор. Кини улууска оҕо спордун оскуолатын Тандатааҕы филиалыгар үлэлиир, баҕалаах оҕолору күндэтэ эрчийэр. Киниэхэ Женя Егорова түөрт сыл устата уһуйуллан, хапытаан буола хатарылынна. Биир хаамай өйдүүр күрэхтэһиим пляжный волейбол. Бастаабыппыт бу парабынан Сидоровын арыялыыр. Ыарахан этэ. Ханна буолбута? Куоракка. Дьокуускайга, Дьокуускайга. Ханна улахан ситиһиигэ турбут? Ханна Дальний Восток кытта баран? Участницы были. Участникынан сылдьыбыт. Нэдиэлэҕэ күн аайы дьарыктанабыт. Күн аайы? Аха, күн аайы дьарыктанабыт. Бу сотору улуснайга эмиэ соторутааҕыта буолан ааспыт көтөр мээчиккэ бастаабыппыт. Икки возрастка. Сэттэ сыллардаахха уонна 90 сыллардаахха путевка ылбыппыт. Сотору бу 90 сыллардаах кыргыттарбыт куоракка күрэхтэһэ киирэллэр көтөр мээчиккэ. Волейболга дьарыктыыга холобура саамай ордук тугу этсиэҕин? Барытын волейбол бары өттүнэн туһалаах. Максим Николаевич уолаттары да кыргыттары да эрчийэн кэллэ. Онон улаатан эрэр оҕолор туох ырытылаахтарын эндэппэккэ билэр. Кыргыттар бааллар, үксүлэрэ кыргыттар буоллаҕына быдан уолаттардааҕар туохтар ылыналлар, били серьезно ылыналлар дьарыгы уонна били эппиэтинэс диэни уонна дьарык баар буоллаҕына киһи улахан ситиһиигэ тиийиэн сөп диэн ону өйдүүллэр быдан Мин санаабар бу бэйэм үлэлээбитим тухары бэлиэтээн көрөрбүнэн уолаттар оттон арыйда хойут хойут ситэллэр кыргыттардаах дии саныыбын. Кыргыттар ортолоругар икки уол ситиһии кынаттанаары эрчиллэрэ харахха быраҕыллар. Холобур, Сеня уол алын кылааска үөрэнэр эрдэҕиттэн бу көрүҥү сөбүлээн сылдьар. Аха, өйдөһөбүт. Илиигинэн көрдөрөҕүн. Илиигинэн көрдөрөҕүн. Мин паспын. Пас турарын бэйэсин. Аа, связующайбын. Аха. Залбыт урукку. Урукку. Тутуллута урукку. Муостата тымныы. Таб ол да буоларын биир дьарыктанабыт. Энтузиаст тренер иитиллээччилэрэ ситиһиилэрэ баһаам. Ол курдук Саха сирин норуоттара спортивнай оонньууларыгар 2019 уонна 2022 сылларга кумах уонна классическай волейболга кыргыттарга хамаандалара кыайыылаахтар аатын сүкпүттэрэ. Тохсус спортивнай оонньуулар Ньурбаҕа бэһэттэһилгэ буолар. Ол оннуттан улуус командатын кыргыттарга мин бэйэм ответственностьтаахпын диэн мин сананаммыттан билиҥҥиттэн ол ол онно сыал-сорук туруоран бу атын улуус күүстээх спортсменнарын утары оттон тэҥҥэ оонньоспут киһи диэн команданы бэлэмнээһини уже хаҕалаатыбыт. Үүммүт сылга Максим Аммосовка иитиллээччилэригэр көтөр мээчик күрэхтэһиилэригэр ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ. Айаал Молокутин, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Муус устар Муус устар бэстибээл Дьокуускай куоракка ыытылла турар уонна киэҥ хайысханнан үгүс кыттааччылар бу Дьокуускай куоракка кэлэннэр бэйэлэрин талааннарын көрдөрөллөр уонна эдэр ыччаты түмэр биир бастыҥ бэстибээл диэтэхпинэ бука алҕаһаабатым буолуо. Уонна муус устар бэстибээл биир саамай ураты уонна чаҕылхай хайысхатынан айар медиа оскуолата буолар. Бүгүн бу сарсыарда Биһиги ыалдьыттардаахпыт бу медиа оскуолаҕа кытта сылдьар араас улуустартан кэлбит ыалдьыттар. Ол курдук Ализана Слепцова айар медиа оскуола кыттыылааҕа Дьокуускай куораттан уонна Алина Заровняева айар медиа оскуола кыттыылааҕа Горнай улууһуттан. Үтүө сарсыарданан кыргыттар. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун. Олус диэн улахан тэрээһиҥҥэ кытта сылдьаҕыт уонна эһиги хайысхаҕыт блогер диэн буолар буллаҕа дии. Дьэ бу хайысхаҕыт туһунан баһаалыста билиһиннэриҥ эрэ. Аныгы блогер туһунан. А, Ализана Египеталык. Онтон мин былааны бу медиашколаҕа быйыл номнуо иккиспин кыттабын. Ааспыт сыл кыттыбытым уонна быйыл сэ мин быллаҕана социальнай ситимҥэ хэттис сылбын блог устабын диэххэ наада. Оннуттан блог диэн бу холура бу бүтэһик кэмҥэ хаддыран аһаанньык нуччала тэхха популярный тарҕанан эрэр дии. Мин былааны урут били бэйэбин тус олохпун устар этиим, бэйэм туспунан кэпсиир этиим, манна һырыттым, манна кэллиим, итини иһитистиим диэби курдукта. Онтон билиэн онтукайым олох даҕаны наһаа элбэх көрөөччүнү ылан, наһаа элбэх доҕотторум уһан диэби курдук бэйэтэ туспа блог буолан хаалла. Ол иһин ол онуттан мин блог курдук көрөбүн. Онуту дьоннор эмиэ бары блоку дьаанылар буллаа дии. Онтон эн Горнай улууһуттан кэллиҥ дии. Горнай ханнык нэһилиэгиттэн? Бэрдьигэстээх. Бэрдьигэстээхтэн дии. Мин билэрбин ото Бэрдьигэстээххэ сүрдээх сайдан турар уопсана бу медиа эйгэтэ уонна кыдьык ыччат даҕаны көхтөөх быһылаахчы хайдах кэлбиккиний бу мусустарга? Мин тох бастаан муниципальнай этапка кыттыбытым Горнай улууһугар. Бээлэрэ суруйан ыҥырбыттара, кыттыахым баҕараҕын дуу, суох дуу диэн. Онтон бу республиканскай тох ааспытым. отбор ааспытым. Уонна бу инфлюенсер диэн тугу направлениены талбытым. Бастаан туох видеограф диэн талаары гыммытым. Онтон мин бэйэм туох хоббилаахпын, украшения оҥоробун, онлайн-магазиннаахпын. Дие. Онно ону сайыннараарыбын ол инфлюенсер, блогер диэн направление талбытым. Ато бэйэҥ туох идэлээххиний? Бэйэм туох СУФУга үөрэнэбин, исторический факультетка. Э, устудьуоҥҥун? Аха, үс курспун. История уонна общество учууталыгар үөрэнэ сылдьабын. Наһаа үчүгэй ити дьоҕус урбаан эйгэтигэр блогер үлэтэ сүрдээх суолталаах ити аныгы кэмҥэ СММ иҥин диэн олох хайысха бөҕөтө баар дии уонна дьэ ити социальнай ситимнэргэ даҕаны олох үчүгэй реклама наада буоллаҕа дии. Онтон ити эн этэн аһардыҥ дии инфлюенсер диэн. Эһиги иккиэн инфлюенсердаргыт диэххэ наада бу айар медиа оскуолатыгар. Онтон биһиги олох хорох-хорохтор билбэт тылбыт диэххэ наада инфлюенсер диэн тугуй? сырдатыахха. Инфлюенсер диэн оттон били бэйэтигэр холобура бэйэтигэр үлэлиир киһи уопсайынан то блогер уонна инфлюенсер диэн били холобура нууччалыы эттэххэ синонимнар курдук буолар буоллаа дии эрдэ эппитим курдук оттон эмиэ тугар устааһын дьоҥҥо тугу эрэ кэпсээһин ол гынан баран иһин биир киһи бэйэтигэр үлэлиир диэбит курдук бэйэтин сайдарын туһугар бэйэтэ инники барарын туһугар диэбит курдук. Биһиги көрдөхпүтүнэ блогер үлэтэ били түлүпүөнү кытта сыһыаннаах буоллаҕа дии уонна түлүпүөнү ыллыҥ даҕаны тугу эрэ устан кэбиһэҕин уонна ону социальнай ситимнэринэн тарҕатаҕын. Ол гынан баран оттон һин биир үлэлээх буоллаҕа дии уонна хас даҕаны түһүмэхтэн турара буолуо ол үлэ дьэ онно киириэххэ блогер үлэтигэр туох-туох киирэрий? То билигин дьон бары били блогер буолуохпун баарабын, наһаа үчүгэй быһалаах блогер буолаар игин дииллэр һэп. Онуттан исиигэр киирдэххэ биллэн турар ыарахаттардаах. Бастатан туран дьонун өйдүөхтэрин наада, да, холобура кэргэннээх оҕолоох ыймыллаххына күнү быһа телефоҥҥа олорор дии. Аны били телефоҥҥа оонньуу олорор дуу, киинэ көрө олорор дуу курдук көстөрүм буолуо. Ол гынан баран үлэ-хамнас бөҕөтө, дьэмэйии үлэтэ бөҕөтө. Хайдах бу дьоҥҥо интэриэһинэй буолуой, бу видеом хайдах гыннахпына дьоннор сөбүлүөхтэрэй, холобура диэбит курдук үлэһит ханна баар манна сылдьан эрэ киһи манна барытын токуйдуу сылдьар ой манна наһаа үчүгэй локация турар эбит манна суох ханаа уопсайынан маннык күнү быһа токуйдуу сылдьаан били хаһаннаан маннык хынньанан бараҥҥын олорбоххун иин диэбит курдук онон эмиэ даҕаны били киһиэхэ барытыгар бассыбат дии хайдара творческай буолуохха наада атыннык көрүөххэ наада уонна атын дьон туһугар бэйэн эрэ тускар буолбата это конечно бэйэн тускар им биир да ол гынан баран бэйэн били интерескэр эппиэттиир буллаҕына атын дьоҥҥо туһалаах буолуоххун наада буллаа дии ол иһин блог диэн баар. Онтон сурутааччылары хайдах түмүөххэ сөбүй? Дьэ ити хаамыы уустугуттан быһа тардан этиэххэ наада быһылаах. Ити хаамыы уустук туга үлэтэ бу бэйэҥ көрөөччүлэргин түмүү буллаҕа дьэ. Нуччалыы этэх подписчиктаргын бу араас социальнай ситимнэргэ. Ону хайдах тугу хатыахха нааданы туох кистэлэҥнэр бааллар иннэ? Алора эһиги опуккутуттан тугу кэпсиэххитин сөбүй? Онтон бу айар медиа оскуолаҕа биһигини элбэххэ үөрэттилэр диэхпин баҕарабын. Күн аайы олох сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы лекциялар буоллулар. Онно инфлюенсер, блогер диэн оннук барытын сыттыыр киһи диэххэ сөп. Оннук ол дьону түмэргэ, хайыырга онно биһиэхэ анньык туох диэн Хаамай хэргээн истибит лекциям диэн ол Маргарита Шейкина диэн СММ специалист, блогер кэлэн биһиэхэ кэпсээбитэ. Араас кистэлэҥнэри кэпсээбитэ. Хайдах сторис таһаарарга, пост таһаарарга, тугу суруйарга, дьону кытта аудиторияны кытта хайдах үлэлииргэ, онно маннык блогердары кытта хайдах үлэлииргэ, хайдах реклама ыларга игин үөрэппиттэрэ. Оччоҕуна төһөннөн бу эн контеның хаачыстыбалаах даҕаны оччоннон дьон эргэ даҕаны сэргээн көрөр уонна эйигин булар буллаҕа дии. Курдук онно тэһин биир биир интерестээх буолуоххутун наада. Холобура мин блогпар холобура материнство, үлэ инди курдук көдөрө буллахпына мин сурутааччыларым эмиэ оннук курдук хайысхаҕа үлэлиир дьоннор, интэстээх дьоннор буллай дии. Холобура олох атын интириэһиргиир киһи мин туохпар киирэн баран тугу да булбатаҕына миэхэ хаалбат буллай дии. Холобура кини интириэһиргиирин. Ол иһин хайдара били бэйэн биир интэриэстээх маннык куруккун муһар курдуккун. Ол иһин онон даҕаны эмиэ үчүгэй. Мин аудиториям тугу сөбүлүүрүн мин билэбин, холобура тугу интириэһиргиирин, ол иһин ону больше таһараатыбын. Кырдьык ити ийэ уонна оҕо сыһыаннаһыытыгар олус диэн дьон сэргэ сэҥээриитэ тохтуур диэн этиэххэ наада. Уонна кырдьык бу айар медиа оскуолата маннык курдук саҥа блогердары медиа эйгэтигэр үүннэрэн таһаарара олус диэн кэрэхсэбиллээх. Онон эһиэхэ ситиһиини баҕарабын уонна өрүү даҕаны маннык сайдыылаах буолуҥ, сайдыы тэтиминэн тэҥҥэ хардыылааҥ. Күндү көрөөччүлэр, кылгас угуйка барабыт. Ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Этэҥҥэ биһигини кытта буолуҥ. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Дойду компанияларын 90 бырыһыана уопута суох үлэһиттэри ыларга бэлэм. Бу туһунан анал сервистарга ыйытык түмүгүнэн быһаардылар. Ыйытыкка 400-тэн тахса компания бэрэстэбиитэлэ кытынна. Маны ааһан тэрилтэлэр уопута суох исписэлиискэ үөрэҕин толуйарын туһунан иһитиннэрдилэр. Компаниялар үгүстэрэ агропромышленнай комплекс, медицина, IT эйгэтэ уонна транспорт салаалара буолаллар. Олунньу саҥатыгар республика судаарыстыбаннай бүддьүөтүттэн Саха сирэ хүрбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала хамсааһын тэрээһиннэрин 2024 сылга олоххо киллэриигэ үбүлээһин аттарыллыбыта. Республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Садовников дьаһалынан 16 улууска хүрбэ түөрт эбийиэк олоххо киириитигэр анал үбүлээһин көрүллүбүтэ. Дойду сенатора Сахамин Афанасьев уонна Ил Түмэн Халыма Индигир округуттан норуот депутата, Якутскэнерго генеральнай директора Гаврил Алексеев республика бырабыыталыстыбатын кытта былааннаахтык үлэлээбиттэрин түмүгэр уокурук үс улууһугар түөрт саҥа объект тутуллуоҕа. Дьокуускай үөрэҕин үлэһиттэрин олунньутааҕы мунньаҕа ыытыллар. Дьиэ кэргэн сылыгар олоҕуран, педагогтар үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэргэ төрөппүттэри кытта ыкса үлэлиэххэ диэн этиилээхтэр. Маны сэргэ хас да хайысханан арахсан үөрэх систиэмэтигэр киирбит саҥа уларыйыылары көрдүлэр, үөрэх хаамыытыгар хайдах киллэрэр туһунан кэпсэттилэр. Ону сэргэ дойдуга бэриниилээх ыччаты иитэн таһаарарга уопсастыбаннай тэрилтэлэр оруолларын ырыттылар. Сыыппара эйгэтигэр туспа тохтоон, аныгы сонун ньыманы баһылыырга сүбэни-аманы иһиттилэр. Араас эмиэ атын платформалар бааллар, федеральный сферум диэн баар, холобур ити дистанционный формакка үөрэҕириигэ көмөлөһөр, ФГИС моя школа диэн баар, образовательный туох үөрэҕирии платформата. Онно араас бэлэм видеоуроктар бааллар, бэлэм рабочий программалар бааллар. Ону холобур биһиги учууталларбыт бэйэлэрин бэйэлэрин өздөрү туһаныахтарын сөп. Киин куоракка норуоттар иккардыларынааҕы Хотугу форум пресс-конференцията ыытылынна. Тэрээһин дойду үрдүнэн наука, ону тэҥэ дипломат күнүгэр ананна. Ол курдук сүрүн болҕомтотун тас дойдулары кытта дойду сибээһин бөҕөргөтөргө уураллар. Монголия уонна Кытай республикатыгар, республикатыгар ый бүтүүтэ улахан бизнес-форумҥа кыттары былаанныыллар. Онно Хотугу форум делегациятынан аҕыйах ахсааннаах норуоттар төрүт культураларын итиэннэ олорор сирдэрин-уоттарын билиһиннэрэ, уопут атастаһа айанныахтара. Гастронеделя регионов Северного форума диэн тэрээһин тэрийэн ыытыахтаахпыт. Ити культура, деловой туризм иҥин чааһыгар күүскэ көмөлөһүөн эрэннээхпит. Оннуттан онно даҕатан этэр буолхарды бу Монголия Кытай уонна Россия кэрдэ сытар дойду аҥардас бу биһи дойдуларбытын эрэ буолбакка архаа дойдулары кытта үрдээн интэриэһиргэтэр. Билиҥҥи терминэтэр буоллаха буферная зона курдук көрүллэр. Онон биһи Хотугу форумҥа үксүн Россия регионнар баар буоланнар биһи дойдубут тас дойдуларга политикатыгар көмөлөһөр санааттан оннук үлэлиибит кинилэри кытта. Быйылгы Муус устар фестивальга Олимпийскай оонньуулар икки төгүллээх призердара Евгения Тарасова уонна Владимир Морозов фигурнай хаҥкылааһыҥҥа мастер-класс көрдөрүөхтэрэ. Тэрээһин олунньу 16 күнүгэр Эллэй Боотур спортивнай комплекска ыытыллыа. Манна ким баҕалаах фестиваль анал сайтыгар регистрацияны ааһан, кэлэн кыттыаххытын сөп. Бу чаастааҕы сонунун түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буолуохтун өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын Саха национальнай көрдөрөр-иһитэр компаниятыгар биир бастакыннан көрүҥ, сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бу сайын Дьокуускай куоракка ахсыс төгүлүн ыытыллар аан дойдутааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар буолаллара чугаһаатар чугаһаан иһэр, бука бары күүтэ-көһүтэ сылдьабыт, долгуйабыт, бэйэбит оҕолорбутугар ыалдьабыт. Онтон биһиги Дьокуускай куораппыт күнтэн күн Азия оҕолоругар эмиэ сэмээр бэлэмнэнэр, спортивнай объектэр саҥардыллыы үлэтигэр баран тураллар. Ааспыкка биһиги саҥа күн биэриибитигэр Ильминскэй уулуссаҕа сабыс-саҥа спортивнай комплексы билиһиннэрбит буоллахпытына, бу түгэҥҥэ Дохсун спортивнай комплекска биһиги биир идэлээхпит Нюргуяна Егорова бэлэмнэнии үлэтин-хамнаһын билистэ. Дохсун спорт комплекс 2012 сыллаахха, ол эбэтэр бэһис Азия оҕолорун көрсө тутуллан киирбитэ. Ол кэмтэн ылата манна биир даҕаны өрөмүөн үлэтэ бара илик. Уонна дьэ бу билигин күндү көрөөччүлэрбит көрөн кэбиһин, дьэ 304 метрэ сүүрэр доруоска бүтүннүүтэ уларыйда. Уоннаттан бу манеж биир саамай тэбэр сүрэҕэр футбол хонуута 70 метрэ кэтиттээх 110 метрэ уһуннаах улахан хонуу барыта бүүс-бүтүннүү уларыйан саҥалыы көрүҥнэннэ. Бу манежпыт истинэтин хорох иринэн ремоннаммыт, утепляйдаммыт, краскалаатыбыт. Уонна бу үөһэ бу лампалара урут мөттөх эбит буоллахтара билигин эмиэ светодиоднай энергосберегающая диэн таһаҥа лампаны 203 лампаны туруордубут. Уонна бу соторутааҕыта Саҥа дьыл иннинэ бу беговой дорожкабытын уларыппыппыт. Онтуйбут бу манна халлаан тымныы буолан онно бу объекпын муостата тымныы буолан өр баа куурбута. Ол иһин билигин бу февральтан үчүгэй билин куурбут үчүгэй. Дохсун киин арыанатыгар аны сайын Азия оҕолоро оонньууларын үс көрүҥэ ыытыллыа. Бокса, художественнай гимнастика уонна аан маҥнайгытын күрэхтэһиигэ көрдөрүү быһыытынан хайаҕа ыттыы киирдэ. Аан дойду таһымыгар эппиэттиир былаһаакка тутуллар миэстэтэ бэлэм буолла. Спортсменнар хайаҕа ыттыы үс араас таһымыгар күрэхтэһиэхтэрэ. Улахан үлэ 200 сыллааҕыта барбыта, бар объектарбытын бартын сирийэн чинчийэн үөрэппиппит. Онтон бу Дохсун спорткомплекс саамай хэптээх условиялаах тарга киирбитэ. Уонна икки сиргэ баар буолуохтаах. Ол арҕаа диэки өттүтүгэр болдер диэн дисциплина буолуохтаах. 25 метр уһуннаах, түөрт аҥаар метр үрдүктээх. Ол ыраастаммыт сири көрөҕүт. Онтон бу өттүтүгэр икки көрүҥҥэ 16 метр үрдүктээх уонна тут метр кэтиттээх трудность диэн көрүҥҥэ буолуохтаах. Уонна бу манна бу өттүтүгэр 17 метр үрдүктээх скорость диэн көрүҥҥэ. Билигин Дохсуҥҥа сүрүн кирдээх үлэ түмүктэннэ, иккис, үһүс этээстэргэ ситэрии ыытыллар. Киирии өттө эмиэ барыта саҥардылынна, үрдүн уларыттылар, саҥа ааннары туруордулар. Муоста кафела уларыйар, кырааскаланар. Хас да бэдэрээтчит үлэлээбититтэн, манна өрөмүөн үлэтин строй тэрилтэ толордо. Бу үлэҕэ биһи ноябрьга киирбиппит. Уонна сжатый срок срокпут сжатый. Бары билэллэр курдук. Ону кылгас гына бүтэрэ охсуохтаахпыт. Ону барыта по срокам баран иһэбит. Начало февраля биһи бүтэбит. Сотору кэминэн Триумф, Модун кииннэр Кыайыы биэһин сыла спорт дыбарыаһа өрөмүөҥҥэ сабыллыахтара. Ол оннугар дохсун арыллан биэриэҕэ. Спортсменнары дьарыкка кулун тутар ыйтан киллэриэхтэрэ. Мантан саас өрөмүөн ис үлэтэ бүтэн, аны тас өттүгэр тупсарыы ыытыллыа. Егорова, Илья Жараев, Саҥа күн. Көлүөнэни көлүөнэ солбуйар. Кырдьык даҕаны медиа эйгэтигэр үлэлии сылдьар уонна олус диэн элбэх сылы үлэлээбит дьоммут-сэргэбит саҥа көлүөнэ үүнэн эрэриттэн бары даҕаны үөрэр көтөр буолуохтаахтар уонна бу телевидение даҕаны эйгэтигэр видеону устууга, хаартыскаҕа түһэриигэ оҕолор бу аныгы көлүөнэ камераны тутан медиа эйгэтин кытта билсэн иһэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Биһиги биир идэлээхпит Ньургуяна Романова үлэтинэн сылдьан бэйэтин курдук кэпсиир, сырдатар бэрт сэргэх оҕолору көрүстэ. Бу кэнники кэмҥэ араас тэрээһиннэргэ сылдьаммыт, биһиги курдук үлэни толоро сылдьар оҕолору элбэхтэ көрөр буоллубут. Кинилэр хамаанданан сылдьаллар, бары биир көстүүлээх таҥастаахтар уонна туттар тэриллэрэ камера, микрофон, рация барыта баар. Хаһыс да сырыыбытын наһаа интириэһиргээн көрөбүт биһиги бу оҕолору, кинилэр кимнээхтэрий уонна туох сыаллаах-соруктаах сылдьалларый, ону билсиэххэ. Бу Иван Семенович Гаврильев аатынан бастакы нүмердээх орто оскуола «Прожектор» оҕо тэрилтэтин иитиллээччилэрэ. Оҕолор уруоктарыттан тахсаат оскуолатааҕы тэрээһини устан бардылар. Кинилэр бастакылар хамсааһыннара оҕо уонна ыччат хамсааһынын актыбыыстара, иһитиннэрэр, сырдатар эйгэ тутаах дьоно буолан, туохха барытыгар бастакынан сылдьан сүүрэллэр-көтөллөр. Сырдатар үлэ наһаа суолталаах. Элбэх били информацияны аныгы дьоннор ылаллар. Онтон ону ол оттон хас биирдии киһи хайдах ылынара бэйэтин туга буолла. Ол гынан баран ким сатаан ону үлэлиир, ким сатаан ону үчүгэйдик тириэрдэр, интириэһинэй, суолталаах гына тириэрдэр, ол кини информацията бастакы тиийэр буолаа дии. Код 5 Святослав Аллай түстүгэнник үс локация бар. Ону эн уһулаҕын. Хорошо, принял код 2. Онтон бу Артем Сыромятников тиэтэйэ саарайа сорудаҕын үөлээннээхтэригэр рациянан биэрдэ. Бу кинилэр улахан оскуолаҕа бэйэ-бэйэлэрин булсар сүрүн тэриллэрэ. Интернет бардаҕына, төлөпүөн олордоҕуна даҕаны кыһаммаппыт дииллэр. Уопсайынан да туттар тэриллэрэ уотугар-күөһүгэр тиийэ барыта баар. Биһи собуоксаппыт маннык тохтардаахтар. Лампа соколя. Маннык киһидьэрэ. Маннык ааллан кэлэр бээтэ. Мана оннук сабыллар, начаас хомуллан хаалар. Лампаларбыт маннык улахаттар. Түскэ туппатын курдук маннык чехоллаахпыт бэйэбит специально. Түскэ уот туппатын курдук. Оператор корреспондент оҕолор хас да этээһинэн сүүрэ сылдьан барытын устан аны монтажка муһуннулар. Кинилэр оскуола иһинээҕин эрэ буолбакка, улуус тэрээһиннэрин эмиэ усталлар. Бу оҕолор инники өттүгэр Кэскил хаһыаты кытта үлэлэспиттэр. Аны бу олунньу ыйтан оскуолаларыгар үс этээһинэн телевизор туруохтаах. Онон үлэлэрэ ботуччу. Ити приложение хаста даҕаны оҥордубут монтажпытын. Сүүстэн тахса видеоны быһыылаах. Уонна на час үөрэниэххэ сөп. Чэпчэки баҕайы. Темабытын руководительбыт хайы Матрена Кирилловна уонна Константин Иванович хоббим диэххэ сөп уонна туох диэххэ сөп. Үлэлиирбин сөбүлүүбүн. Уопсайынан уһуларбын сөбүлүүбүн. Оттон сороҕор мин өссө корреспонденныыбын. Уонна туох монтажтыырмын эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Онно биһиэхэ били сороҕор заказ киирэр. Биһи ону барытын уһулан үчүгэй баайдык уһулан баран монтажтыыбыт. Ол монтажтаан баран наһаа үчүгэй үлэбитин биһи руководителлэрбитигэр биэрэбит. Ол готовый уже видеоны. Ол готовый видеоны били көрдөхтөрүнэ наһаа үчүгэй диэтэхтэринэ биһи олох санаабыт олох көтөҕөллөр. Уонна өссө үлэлиэхпитин баҕарабыт. Прожекторга барыта 20 оҕо дьарыктанар. Кинилэргэ күн аайы хатыламмат эйгэ арыллан иһэр. Саҥаттан саҥа билсиһиилэр, саҥа көрүүлэр. Онон кэлэр кэм ыччаттарыгар саҥа чыпчааллар арыллыахтара турдаҕа. Ньургуяна Романова, Иннокентий Крашапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Күндү көрөөччүлэр WhatsApp иһитиннэриилэрбитигэр киирэбит. Күндү ийэбитин, эбээбитин, хос эбээбитин Амма Соморсунуттан төрүттээх Борисова Лидия Михайловнаны төрөөбүт күҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит диэн суруйаллар. Баҕарабыт саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан, өссө да уһуннук биһигини үөрдэ, өйөбүл буола тур оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ диэн суруйаллар. Бүлүү улууһун Кыргыдай сэлиэнньэтин олохтооҕун эдьиийбин Анна Дмитриевнаны үбүлүөйдээх төрөөбүт күҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин, баҕарабын чэгиэн доруобуйаны, чөл туругу, аймах-билэ дьонуҥ, сиэннэр тапталларыгар өссө да нус-хас олоҕу диэн суруйаллар. Уонна оттон күндү көрөөччүлэр санатыах тустаахпын, биһиги оонньуу тэрийэ турабыт. Тоҥ джаз диэн Арассыыйатааҕы бэстибээл кэнсиэригэр буор-босхо билиэт ылыаххытын сөп. Оонньуубут условията маннык, джазка саамай сүрүн инструмент тугуй диэн эппиэттээн. Саргылаах саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар эҕэрдэ буолуохтун киэҥ элэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Саха телевидениетин саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриитэ эһигини үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөр. Онтон угуйукка барыахпыт иннинэ санаппытым биһиэхэ оонньуу буола турар. Ол курдук Арассыыйа таһымнаах тоҥ джаз диэн олус үчүгэй тэрээһиҥҥэ буор босхо билиэт ылыаххытын сөп. Санатар буоллахха, бу ый 16, 18, 18 күннэригэр тоҥ джаз диэн олус үчүгэй бэстибээл буолууга ыҥырыылаах ыалдьыттар бэйэлэрин ылбаҕай ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ. Ыйытыы маннык этэ. Бу джаз диэн хайысхаҕа саамай сүрүн инструмент тугуй диэн уонна биһиги манна бэлиэр хоруйдары туттубут олох сүүһүнэн хоруй киирдэ уонна үксэ сөптөөх хоруйу ыыппыттар гынан баран ким бастаан эппиэттээбит ол кыайар диэн условиялаах этибит. Дьэ ол курдук аан бастакыннан Билайн абоненнаах 98 85 диэн нүөмэринэн бүтэр кыттааччыбыт бастакыннан сөптөөх хоруйу ыытан кыайыылаах буолан таҕыста. Биллэн турар, саксофон буолар. Оннооҕор бу манна билиэппитигэр ойууланан турар саксофон. Дьэ, кырдьык саксофон тыаһа-ууһа дьиэрэйиитэ бу джаз диэн эйгэҕэ саамай сүрүн инструмент буолар. Уонуттан өссө төгүл тоҥ джазка барыгытын ыҥырабыт. Хайаан даҕаны дьаарыҥ. Сөп, то биһиги салгыы барабыт. Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгин орто оскуолатын теплииссэтигэр дьиктилээх түгэн буолла. Кыһын ортото тюльпаннар сибэккилээтилэр. Кэрэ сибэккилэр луковицаларын өссө алтынньы бүтүүтэ олордубуттар. Үс ыйынан сибэккилэр тыллыбыттар. Сибэккилэр тыллар кэмнэригэр биһиги кэриспэндиэммит Уйбаан Уйгуурап сырытта. Матрена Васильева аатынан иккис Малдьаҕар орто оскуолата 2005 сыллаахтан агрооскуола статуһун көмүскээн ылбыта. Манна кыһыҥҥы оскуолатааҕы теплицаҕа биһиги тыйыс усулуобуйабытыгар клубниканы, винограды үүннэрэллэр. Өссө билигин аны тюльпаны үүннэрэр буолбуттар. Үөрэх дьыла саҕаланыыта эксперимент быһыытынан оскуола тюльпан тоҕус араас сорт луковицаларын атыыласпыттар. Көннөрү кашпуларга олордон үүннэрэргэ быһаарыммыттар. Производственнай үөрэхтээһин маастардарыгар үөрэнээччилэр көмөлөһөллөр. Бу кини тахсыа таҕыстын диэн биһиги күһүн ахсыс кылааска сылдьан уонна чөрөнчөммүт таспыппыт, буорун куппуппут, ыраастаабыппыт, рассада оҥорбуппут, пересадкалаабыппыт игин. Оны атын да үлэни хайаабыппыт. Тюльпаннары олордууга хаппырыыһа суох сибэккилэр эбит. Ол гынан баран, үс сүрүн быраабыланы тутуһар наадатын бэлиэтииллэр. Ол курдук кинилэри көрөргө теплица сөрүүнэ, аҕыйах уу кутуллара уонна сырдык буолара хайаан да наада. Бастакытынан бу скороспелый сорт тилиннэ, Golden Oxford диэн. Онтон бу буллаҕына ким эмиэ низкорослай, но кини буллаҕына Ширли диэн сорду эмиэ бу тиллэн эрэллэр. Онтон кэнникилэр уже восьмой марка дылы тиллиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Бу эбэккилэрбит тилиннэхтэринэ оттон биһиги бэйэбит учуутал бэтэрээннэрбитигэр бэлэхтиэхпит диэн санаалаахпыт. Тюльпаннары теплицаҕа кэрэ көстүүрэ иһин буолбакка, бастатан туран үөрэнээччилэр дириҥ билиилэрин көрүүлэрин сайыннарарга уонна кинилэр научнай үлэлэри суруйан научнай-практическай конференцияларга кытталларыгар анаан үүннэрэллэр. Уйбаан Егоров, Виолетта Засимова, Саха телевидениета Хаҥалас улууһа. Күн сарсын олунньу 13 күнүгэр Ийэ тыл сурук-бичик күнүгэр анаан биһиги ханаалбытыгар саҥа күн биэриигэ сабыс-саҥа ойуулугу сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук. Тундра анимационнай компания оҥорон таһаарбыт Муҥха диэн ойуулугун быһа тардыытын бу билигин көрөн аастыбыт. Сарсын саҥа күҥҥэ бу ойуулугу хайаан даҕаны көрөөрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон Марын этэн ааспытым курдук муус устар бэстибээл олус диэн элбэх ыччаттары түмтэ уонна Дьокуускай куоракка араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Олортон биир саамай чаҕылхайдара биһиги эстрадабытыгар саҥа ааттары таһаарар, сулустары сандаардар, сулустар ырыа күрэҕэ буолар. Бүгүн биһиэхэ бу эпиирбитигэр ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук ыалдьыттарбытын кытта билсэбит. Линда Захарова сулустар кыттыылааҕа, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, итиэннэ Сайнаара Жмурова сулустар кыттыылааҕа Нам улууһуттан кэллэ. Ити хасарда кыргыттар. Ити хасардан. Бастатан туран эҕэрдэ буолуохтун сулустарга кытта кэлбиккит, олох эппиккэ диэри бэйэҕитигэр ураты суолталаах буолуохтаах. Дьоттон бастатан туран хайдах талыллан кэлбиккитий сүүмэрдиир туох эрэ тэрээһин буолбута буолуо дии бэйэҕит улуускутугар Линдаттан хаалбыттар. Оттон мин кэлэ сатаабытым былырыыҥҥыттан кэлэ сатаабытым. Былырыын дойдум дьоно эмиэ баран кытын диэн оттон үбэлээннэр. Ону мин былырыын оттон кыттар бэлэмим суох буолан эһиил хайаан да барыам диэн тылбын биэрэн туран улууһум аатын көмүскүү кэлбитим. Ааха. Онтон эн ырыа куттаах Сергучевтар бу туохтара буолаҕын дии, били сыдьааннара уонна кырдьык бу Мэҥэ Хаҥалас улууһугар олус диэн үчүгэйдик айымньылаахтык үлэлии-хамныы сылдьаргын көрөн билэбин тус бэйэм. Уонна култуура эйгэтигэр үлэлии сылдьаҕын дии билигин. Мин булам Айтааҕы Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр уус-уран салайааччытынан үлэлиибин. Наһаа үчүгэй. Онтон Сайнаара Нам улууһуттан талыллан кэллиҥ дии? Нам улууһуттан. Эмиэ Линда курдук история. Эмиэ былырыын кытта былырыыҥҥыттан эмиэ кытта сатаабытым уонна быйылгы эмиэ тылбын биэрэммин кэлбитим диэбит курдук. Аһаа ыыппыттара, эрэх турах санаа биэрэннэр, аһаа быйыл кыыспыт Сайнаара кыттыа диэн эрэнэннэр ыыппыттара дип. Сүрдээх ураты күүстээх куоластааххын диэн билиэтэн этиэхпин баҕарабын. Уонна кырдьык хайдах эрэ бile ити бу иннинэ джаз диэн оонньууну кыратык тэрийбиппит. Кыратык ити джаз иһин хайысха курдукта эн куолаһыҥ. Кырадахпыттан инник музыканы интэриэһиргиибин. Биле блюз, джаз, уонна аныгы ырыаһыттары Америка ырыаһыттарын сэргээн истэбин. Ол иһин бэйэм эмиэ оннук курдук хайысхаҕа ыллаан хаҕалаабытым ыраатта. Оскуола хаҕаттан ыллаабытым. Онно ол тэҥэ сахалыы лирическэй ырыалары ыллыыбын, уонна нууччалыы да ырыалары ыллыахпын сөп. Ол эрэн ордорон английскайдыы ыллыыбын. Бэйэм филолог үөрэхтээхпин, ол иһин английскайдыы билэбин, уонна английскайдыы ылыахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Онто бу күннэргэ Судаарыстыбаннай эстрада театра иккис дьиэҕит курдук буолла уонна олох эпикэ диэри лааҕыр курдук буоллаҕа дии. Оҕо ааскытын санаабыккыт буолла. Дьэ хайдах эбитий сулустар? Театрга киирбиппит алдьархай үчүгэй улахан күүстээх куоластар. Ынырык өлбөх ыччат. Это биһи уже билигин бары биир дьиэ кэргэн курдук буоллубут бары билсиһэн, бэйэ-бэйэбитин өйөөн, Уоннаттан хас биирдии оҕо, хас биирдии ыччат бары ураты куоластаахтар. Ону бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна Хайнара Уопсана атмосфера хайдаҕый театр иһигэр? Театрга киһи киһи эрэ айыах, киһи эрэ сыанаҕа таххан ыллыах, бу музыка хаачыстыбата, киһи микрофоҥҥа ыллаатаҕына бэйэҕин истэрин наһаа үчүгэй иһиллэр, бile олох ыллыы туруох туруох курдуккун. Онуттан көрсүбүттэрэ наһаа үчүгэй, оҕолору кытта билсибиппит киһи хадара иһин биир санаата көтөҕүллэр. Онно санаабар төһө да били 15 оҕоттон 5 эрэ киһи талыллан киириэхтээх дии финалга. Ол ону ааспатахпына да хомойуом суоҕа дии саныыбын. Били иһин биир сүрүн сыалбыт диэн оҕолору кытта билсии, көссүү, онно бэйэни холонуу дии саныыбын. Наһаа үчүгэй. Олох наһаа эппиккэ диэри сөптөөхтүк саныыр эбиккин. Хаамай үрүнэ бу талыллан кэлэн бу сулустарга кыттыы буоллаҕа дьолу. Бу аҥаардас ол даҕаны улахан ситиһии дии саныыбын. Уонна араас маастар-кылаастары ааспыккытын билэбин. Дьэ, туох-туох маастар-кылаастар буолан аастылар? Баһылса эһэгэтэн кэпсиэххэ Линда баһылсын. Наһаа үчүгэй мастер-класстар буолан аастылар. Биһигини тренингнан, бу именно бу тыынарга эмиэ хайдах хөпкө тыынарга өссө туох баар этэй? Сценическое движение нуччалыы эттэххэ, сыанаҕа хайдах тутта-хапта сылдьарга, аха, турукка киирэргэ, хайдах долгуйбат, сыанаҕа таххарга долгуйбат буоларга, наһаа үчүгэй маастар-кылаастары биэрдилэр. Аха. Ото бу аҕыйах күн иһигэр төһө уларыйдыбыт дии санаатыгыт? Аҕыйах күн иһигэр тупсуу баар биллэр. Бастакы күннээҕэр билигин быдан лаппа бары уларыйбыппыт, бары арыллыбыппыт. Һин бэйэбитин туохтук хайыбытти? Аһаҕастык. Саныыгын бэйэҕин хайдара аһаҕастык туттаҕын, маннык саҥарарга даҕаны үөрэнэҕин, Бастакы күҥҥэ били киһи биир куттана саныыр. Камера бөҕөттө, долгуйаҕын, ой манна хайда эрэ сыыһа аҥаран кэбиспэтэх киһи диэбит курдук. Билигин хайда эрэ быдан аһаҕастык уонна камера баарыгар үөрэнэ түһэҕин. Ааха. Дьэ, ол олус кэрэхсэбиллээх уонна бу билиини хайаан даҕаны тус олоххутугар эмиэ туһанаҥҥыт, сайдыы суолунан эрэллээхтик дабайаарыҥ диэн эһиэхэ баҕа санаабын тиэрдэбин. Уонна Хайдах бу сарсыарда эһигини тутан олорон ырыата суох ыытан кэбиһиэхпиний диэн санааттан, дьэ, ырыа истиэххэ диэн этиилээхпин. Ол курдук Линда Захарова толоруутугар «Сырдыкка дьулус» диэн ааттаах Николай Андросов тылларыгар, мелодиятыгар ырыаны билигин истиэхпит. Онтон бу түгэҥҥэ бүгүҥҥү саҥа күн биэрии түмүктэнэр. Сэргээн көрбүккүтүгэр улахан махтал. Күҥҥү көдьүүстээх, ыраҕа тыллыктаах буолун. Саҥа күнү кытта бииргэ буолун. Кэсиэхэ диэри. Хараҥаҕа хааман иһэн куттанабын, уолуйабын, хааным хамсыыр, хааным хамсыыр, сырдыкка мин талаһабын. Ырааска сырдыкка дьулуһуохха, дьулуһуохха, кэрэҕэ үтүөҕэ үөрэниэххэ, үөрэниэххэ, ыппырас санааны тобулуохха, тобулуохха, сып-сырдык тапталлаах буолуохха. Чэпчэки олоҕу эккирэтэн, эн ханна даҕаны тиийбэккин, эрэлгин санааҕын түһэрбэккэ, эн иннин диэки дьулуһа тур. Ыраахха сырдыкка дьулуһуохха, дьулуһуохха, кэрэҕэ үтүөҕэ үөрэниэххэ, үөрэниэххэ, ыппырас санааны тобулуохха, тобулуохха, сып-сырдык тапталлаах буолуохха. Хараҥаҕа хааман иһэн куттанабын, уолуйабын, хааным хамсыыр, хааным хамсыыр, сырдыкка мин талаһабын. Ыраска сырдыкка дьулуһуохха, дьулуһуохха, кэрэҕэ үтүөҕэ үөрэниэххэ, үөрэниэххэ, ыппырас санааны тобулуохха, тобулуохха, сып-сырдык тапталлаах буолуохха. Күндү көрөөччүлэр, саҥа күн түмүктэнэр, аныгыскы көрсүөххэ диэри, этэҥҥэ буолуҥ!